Сырдык санаа салайтаран, кэрэ кэпсээн кэһиилэнэн үүммүт үтүө күнү үөрүү-көтүү аргыстаах көрсүөххэ. Бука барыгытыгар аламай күн сылымынан үүммүт үтүө күнүнэн буолуохтун. Сырдыгы сыдьаайар, кэрэни кэрэхсиир, үтүөнү түстүүр саҥа күн биэриитин Саха национальнай көрдөрөр-иһитинэр компаниятыгар саҕалыыбыт. Күндү көрөөччүлэрбитигэр ардахтаах, быйаннаах үтүө сарсыардан буолуохтун. Уонна бу чаастан эһигини кытта бииргэ буола кэллибит ыытааччылар Нюргуяна Александрова уонна Скалон Сэмэнэп биһиги тандеммыт, биһиги дуэппыт дьэ эһигини үөрэ-көтө саҥа күн төрдүс айар дьылбытын тахсабыт. Онон дьэ бука барыгытын сүрдээх аҕынныбыт, үөрэ-көтө бу үүммүт күһүҥҥүлүү кэрэ күҥҥэ көрсөбүт. Үчүгэй настроениелаах сылдьыаххайыҥ, уонна ис-испититтэн тахсар сылааһынан угуттанан дьоммутугар-сэргэбитигэр үөрүүнү-көтүүнү тарҕатыаххайын. Бүгүн балаҕан ыйын сүүрбэ төрдүс күнэ орто күн буолар. Ол эбэтэр сэрэдэ уонна бүгүн Сахабыт сирин улуустарыгар итиэннэ Дьокуускай куоракка хайдах күн-дьыл буоларын истиэххэ. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 3 кыраадыс сылаас этэ, күнүскү бириэмэҕэ 10 кыраадыска тиийэ сылыйыаҕа. Илиниҥэр улуустарыгар сарсыардааҥы туругунан нуул, күнүһүн 10 кыраадыс сылаас, соҕуруу улуустарга 3 кыраадыс сылаас эбит буоллаҕына, күнүһүн 13 кыраадыс сылаас буолуоҕа. Бүлүү сүнньүнэн 6 чаас туругунан 5 кыраадыс сылаас, күнүһүн 12 кыраадыс сылаас буолуоҕа, Өлүөнэ алын тардыытынан сарсыарда 3 кыраадыс тымныы этэ, онтон күнүһүн 2 кыраадыс сылаас буолуоҕа. Арҕаа улуустарга сарсыарда 6, күнүһүн 13 кыраадыс сылаас, Халыма Индигир улуустарыгар сарсыардааҥы туругунан 9, күнүһүн 1 кыраадыс тымныы, Дьааҥыга 9-6, хотугулуу-арҕаа улуустарга 6-5 кыраадыс тымныы буолуоҕа. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 4 кыраадыс сылаас этэ, салгын баттааһына 742 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар соҕуруулуу арҕааттан сөкүүндэҕэ 2 миэтэрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүһүн Дьокуускайга 9 кыраадыс сылаас буолуоҕа диэн Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэр. Дорообобут дорҕоонноох эҕэрдэбит эйэҕэс буолуохтун диэн туран бу чааска сарсыардааҥҥы сахалыы сайаҕасынан тахсар республикабыт сүрүн сонуннарын таһаарабыт. Үтүө сарсыарданан эфиргэ сонуннар студия Любовь Васильева. Саха сирэ 2025 сыл бастакы аҥарын түмүгүнэн Уһук Илиҥҥи федеральнай уокурук регионнарын ортолоругар олорор дьиэни киллэрии кээмэйинэн үһүс миэстэҕэ турар. Бу кэм устата региоҥҥа 416 тыһыынча кэриҥэ квадратнай метрэ иэннээх дьиэ үлэҕэ киирдэ. Бастакы ырыынакка бэс ыйыгар квадратнай метрэ орто сыаната 178 саҥа тыһыынча солкуобайга тэҥнэстэ. Бу ааспыт сыл таһымыттан түөрт сыалай сэттэ бырыһыннан намыһах. Иккис ырыынакка 134 тыһыынча солкуобай. Бу былырыыҥҥы көрдөрүүттэн сэттэ бырыһыннан үрдүк. Уопсайа 163 миллиард солкуобайдаах үлэ барда. Өрөспүүбүлүкэ бу көрдөрүүгэ Уһук Илиҥҥэ иккис миэстэни ылла. Дьоҕус судналар навигациятын болдьоҕо таҕыста. Ол курдук балаҕан ыйын 25 күнүттэн сырыы Үөһэ Халыма, Дьааҥы, Дьигээн, Муома, Өймөкөөн, Өлөөн, Орто Халыма, Эбээн Бытантай, Абый, Аллайыаха, Анаабыр, Аллараа Халыма, Усуйаана, Булун оройуоннарыгар тохтуо. Онтон алтынньы сэттис күнүттэн Бүлүү бөлөх, Илин эҥэр уонна киин соҕуруу оройуоннарга сырыыны тохтотуохтара. Ууга сэрэхтээх буолууну тутуһуу имник уонна уу куттала суох территория акция чэрчитинэн ГИМС инспектордара күн ахсын рейдалары уонна профилактика үлэтин ыыталлар. Быраабыла кэспит водителлэр административнай эппиэтинэскэ тардыллаллар. Бүгүҥҥү күҥҥэ 370 таха протокол туолан турар. Таһырдьа тымныйан уонна бастакы хаар түһэн ыксаллаах быһыыга-майгыга министиэристибэ Саха сиринээҕи салаатын үлэһиттэрэ өрүскэ рейдэҕэ тахсаллар. Бастатан туран, ууга сырыы тохтуурунан суудуналар суоппардарыгар сэрэтэр үлэни ыыталлар. Күһүнүн уу түргэнник тоҥор, онон оҥочо түҥнэстэр түгэнигэр киһи кыл түгэҥҥэ тимирэр. Бары суудуналар анал тэрилинэн хааччыллыылаах суоппардар бэлэмнээх буолаллара ирдэнэр. Земский учуутал программанан быйылгы үөрэх дьылыгар Россияҕа вакансия улахан аҥара туолан турар. Быйыл барыта 374 учуутал программа иитинэн регионнарга кыра куораттарга ыраах сытар тыа сирдэригэр учууталынан ананан бардылар. Санатар буоллахха, Земскэй учуутал федеральнай тосхол 2020 сылтан үлэлиир. Үлэлии барбыт педагогтарга 2 миллион солкуобай кэлим үп төлөнөр. Программа 2030 сылга диэри уһатыллан турар. Аҕам саастаахтар декадатынан Уус Алдаҥҥа социальнай көмүскэл киинин үлэһиттэрэ үп эйгэтин бэтэрээнигэр Герой ийэҕэ Александра Протопоповаҕа ыалдьыттаатылар. Александра Алексеевна кэргэнинээн олохторун тухары үп салаатыгар үлэлээбиттэрэ, 10 оҕоттон аҥардара уонна үс сиэннэрэ эмиэ туйах хатаран династия үлэтин ыстааһа 214 сыл. Оттон олох олорбут сыалбын хорохпун наһаа үчүгэй кэргэмминээн 30 сыл бииргэ олорбутум кэргэним только эрдэ олохтон туораабыта. Наһаа эйэлээхтик олорбуппут бэйэбит саныырбытынан. Оҕолорбут да оскуолаҕа биирдэ мөхтөрбөтөхтөрө, биирдэ оскуолаҕа сэмэ ылбатахпыт инньэ гынан астынабыт. Үлэлэригин да билигин ото хайҕаналлар, үчүгэйдик үлэлии сылдьаллар. Инньэ гынан ийэ киһи быһыытынан сүрдээх үөрэбин. Сонуммут итинник ситиһилээх күнү баҕарабын. Көрсүөххэ диэри. Биир идэлээхтэрбитигэр махтанабыт. Бу курдук Сахабыт сирин сүрүн сонуннарын биһиги ханаалбытыгар биир бастакынан көрүҥ. Онтон көтүтэн кэбиспит буоллаххытына, эбэтэр ыраах сылдьар буоллаххытына биһиги сыһыарыыбытын хачайдыаххытын сөп. Итиэннэ Як Сүрбөттү, ТНВК Саха диэн телеграм-ханаалларга киирэн, өрөспүүбүлүкэ сүрүн сонуннарын бастакыннан көрөҥҥүт буола турары, сонуннары барытын билэ-көрө сылдьыҥ диэн ыҥырабыт. Онтон Ньургуйаан, биһиги быһа пиргэ үлэлиибит дии. Онно биһиги быһа пиргэ үлэлиибит 2 чаас кэриҥэ уонна бу чаас устата эһиэхэ анаан үгүһү элбэҕи сырдатыахпыт, үгүс араас тиэмэҕэ кэпсэтиэхпит, кэрэспэндьиэннэрбит бэлэмнээбит сюжеттарын көрүөхпүт. Онтон билигин Ньурба Маалыкайын нэһилиэгиттэн ыыппыт сюжеты көрүөхпүт. Ол курдук, Ньурба оройуонун биир ытык саастаах Бородон нэһилиэгэ быйыл төрүттэммитэ 254 сыл эбит. Дьэ, маныаха анаан биһиги биир идэлээхтэрбит олус үчүгэй матырыйаал бэлэмнээтилэр. Көрүөххэ. Үүн, сайын, киэркэй, мин Маалыкайым үгэскэ кубулуйбут Бордоҥ нэһилиэгин күнэ балаҕан ыйын бастакы маҥан хаар ньуурдаах күнүгэр үрдүк таһымнаахтык тэриллэн буолан ааста. Тэрээһин саҕаланыытыгар тэриллибит күһүҥҥү дьаарбаҥкаҕа оҕолуун, улахан дьоннуун тоҕуоруһа муһуннулар. Дьон сүргэтин көтөҕөн сарсыарда түспүт хаар ууллан, халлаан сылыйан биэрдэ. Дьаарбаҥкаҕа оскуола оҕолоро, тэрилтэлэр, биирдиилээн дьон баай-талым астаах кэрэ көстүүлээх остуолларынан дьону-сэргэни сөхтөрдүлэр. Бу дьаарбаҥкаҕа Маалкайдааҕы Мичил оҕо уһуйаан үлэһиттэрэ, төрөппүттэрэ, Быйыл бэлиэтэнэр 65 сыллаах үбүлүөйдэрин көрсө тэрийбит түһүлгэлэрэ сонуннук, сэргэхтик көһүннэ. Бу күн араас элбэх тэрээһиннэр ыытыллыбыттарыттан Бордоҥ кинигэ иккис чааһын сүрэхтэниитэ ураты суолталаах буолла. Дьокуускай куораттан анаан-минээн айаннаан кэлбит кинигэ ааптара, Бордоҥ нэһилиэгэр өр сылларга баһылыгынан, оскуола директорынан үрдүк таһаарыылаахтык үлэлээбит Мария Петровна Евсеева кыттыбытын, аҕам саастаахтар нэһилиэк дьоно-сэргэтэ дохсун ытыс тыаһынан махталларын тиэртилэр. Быйылгы күһүҥҥэттэн «Земский работник культуры» программанан оҕо кэрэ эйгэ оскуолатыгар үлэлии кэлбит Рабелла Артемьева куйаартан кутуллар көмүс дорҕооннор чүмэчи уотугар олорон ураты уоскулан классическай муусука кэрэ эйгэлээх кэнсиэрэ дьон үрдүк сыанабылын ылла. Эдэр специалистка үлэтигэр ситиһиини баҕаран туран, истиҥ махтал тылларын анаатылар. Бу күннээҕи тэрээһин Маалкай уоттара диэн уопсай дьүһүйүүннэн түмүктэннэ. Кэлэр 2026 сылга Бордоҥ нэһилиэгэ төрүттэммитэ 255 сыла. Өрөгөйдөөх үбүлүөйү нэһилиэк олохтоохторо өссө үрдүк ситиһиилээх көрсөргө санаалара кынаттанарыгар бу тэрээһин төһүү күүс буолуо диэн бигэ санаалаахпыт. Ньурбаларга, бордоҥнорго итии истиҥ ис сүрэхтэн тахсар эҕэрдэбитин тиэрдэбит уонна кырдьык биһиги ханаалбыт барыбытын түмэрди. Бу Сахабыт сирин бука бары улуустарыттан, кэрэ көстүүлээх нэһилиэктэриттэн, дойдуларыттан биһигини көрө олороргут, сүрдээх кэрэхсэбиллээх, наһаа үөрэбит, астынабыт уонна букка барыгытыгар тапталбытын уонна махталбытын ыытабыт. Оннук ээ, уонна хас күн аайы биһиги саҥа күҥҥэ туох эрэ үчүгэйи оҥоро сатыахха, тугу эрэ ситиһиэххэ уонна бэйэ-бэйэбитигэр үтүө сыһыаммытын хайаан даҕаны бэлэхтиэххэ, ыытыахха уоннаттан ол үтүөбүт хас да бүк бэйэбитигэр эргиллэн кэлэр. Оннук ээ. Уоннаттан манна наһаа үчүгэй эҕэрдэлэр кэлэллэр уонна дьон ханааларын суруйаллар. Дьэрэ Тахтара манна холбуохха. Манаах. Дорооболорун саҥа күн үлэһиттэрэ бүгүн Дьокуускай куорат олохтоохторо, тапталлаах дьоммут, бырааппыт Илларионов Петр Степанович уонна тапталлаах кийииппит Раиса Павловна Кыһыл көмүс сыбаайбаларын күнэ. Итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит, биэһэн сыл эйэ дэмнээхтик ыал буолан үс оҕолоругар күнү көрдөрөн, иитэн-үөрэтэн, үлэһит дьон оҥорон билигин үөрэ-көтө олороллор. Үтүө-мааны дьоммутугар чэгиэн доруобуйаны, өссө да оҕолорун, сиэннэрин өр сылларга араҥаччылаан дьоллоохтук олордуннар диэн алҕыыбыт дииллэр эдьиийдэрэ Евгения, Валентина аймахтара Тулагыттан. Дьиҥнээх истиҥ таптал туоһута уонна бу дьоллоох олоҕу олоруу эмиэ биир кэрэ холобура буолар. Онон эһиэхэ биэһэн сыл бииргэ олорбуккутунан ититик истиҥ эҕэрдэлиибит, тапталгыт уота хаһан даҕаны үйэлэргэ уостубатын. Өссө биир эҕэрдэ кэлэр. Дорооболоруҥ үтүө сарсыарданан эһиги ситимҥит нөҥүө күндүтүк саныыр кырдьаҕас эдьиийбитин Уус Алдан улууһун Бээрийэ нэһилиэгэр олорор Васильева Мария Федоровнаны 85 сааскын томточчу туолбуккунан истиҥник эҕэрдэлиибит дииллэр. Баҕарабыт чэгиэн сырыт, ыалдьыбакка сырыт, өссө да уһуннук биһиги таспытыгар сылдьан күннэтэ сүбэ-ама буола олор. Эҕэрдэни кытта быраатыҥ Ньукулай Сүөдэрэбис кэргэнэ, оҕолоро, сиэннэрэ сырылаччы сыллыыбыт, таптыыбыт дииллэр. Наһаа үчүгэй ытык хаастаах киһибитигэр биһиги эмиэ эҕэрдэбитин ыытабыт, быҕардаҕа кыттыһабыт. Маны курдук хабааннаах иһитиннэриилэргитин, эҕэрдэлэргитин өссө даҕаны ыытаарын. Онтон биһиги биэриибит, кылгастык биэриибитин хырдатыахха. Бүгүн туох баар буолуоҕай? Дьэ, билигин булт кэмэ буоллаҕа дии. Күһүҥҥү булт кэмигэр булт билиэтин ылыыга уларыйыылар тустарынан биһиги кэпсэтиэхпит. Бэрт сотору кэминэн дьэ булчуттар, эр дьон хайаан даҕаны бу кэпсэтиини болҕомтолоохтук көрөөрүҥ. Оннук уонна бу алтынньы маҥнайгы күнүгэр аҕам саастаах дьон күнэ бэлиэтэнэр. Дьэ маныаха бастакы пуорум ыытыллаары турар эбит. Көхтөөх уһун үйэлэнии, кыайыы сиэннэрэ диэн. Ол тула бүгүн сарсыарда биһиэхэ Хаҥалас улууһун дьоно-сэргэтэ кэлэннэр бу тиэмэ тула сэһэргиэхтэрэ. Уонна оттон орто анал үөрэх кыһаларын мастарскыайдарын туһунан биһиги кэпсэтиэхпит. Кырдьык киһи үйэтин тухары үөрэнэр буоллаҕа дьи. Били нуччалыы наһаа үчүгэй этии бар дии. Век живи, век учись диэн. Уонна кырдьык киһи бэйэтигэр туох эрэ саҥаны арыйдаҕына, билиилээх-көрүүлээх буоллаҕына бу орто туруу бараан дойдуга сайдыыны кытта тэҥҥэ хардыылаан иһэр. Биһиги билигин кылгас тохтобулга барыахпыт, ол кэнниттэн устуудьуйабытыгар төннүөхпүт, ыалдьыттарбытын көрсүөхпүт, сэргэх сюжеттары эһиэхэ таһаарыахпыт. Онон бииргэ буолаарын харыс сиргэ халбарыйыман диэммит күндү көрөөччүлэрбитигэр этэбит. Привет, друзья! 30 сентября в Санкт-Петербурге состоится финал, прямая трансляция в ВК. Голосуйте за своих. До встречи, ваш Олег Газманов. Финал песенного конкурса «Родники-2025» в БКЗ «Октябрьский». «Родники». Нас объединяет песня. Ырыа барахсан кырдьык барыбытын түмэр күүстээх буоллаҕа дии. Оннук бу курдук көмүс күһүнү көрсө эстрада театрын үлэһиттэрэ, айар үлэһиттэрэ маннык курдук айар дьылларын саҕалыыллар. Уоннаттан Олег Газмановы көрөмүн наһаа үөрдүм. Уопсайынан оҕо эрдэхпиттэн сүрдээх сэргиибин, айар үлэтин хайдах эрэ били бэйэтин форматыгар наһаа үчүгэйдик сылдьар, олох үчүгэйдик үҥкүүлүүр, ыллыыр-туойар, олох кини курдук буолуохха наада. Уоннаттан биһиги ырыаһыттарбыт эмиэ Арассыыйа таһымыгар тахсаннар маннык курдук Сахабыт сирин чиэстээхтик көрдөрөллөрө, иһитиннэрэллэрэ наһаа кэрэхсэбиллээх киһи ис сүрэҕиттэн үөрэр астынар. Уонна бу күрэххэ кыттар ырыаһыттарга биһиги ситиһиини баҕарабыт. Салгыы барабыт ол курдук билигин хас биирдии улууска, нэһилиэккэ уонна бу Дьокуускай куораппытыгар куораппыт оскуолаларыгар, уһуйааннарыгар күһүҥҥү дьаарбаҥка буола турар дии. Дьэ, ол курдук Сунтаарга алын сүһүөх оскуолаҕа маннык тэрээһиҥҥэ биһиги биир идэлээхпит сырытта. Көрүөххэ. Аптаах ойууртан, мухомор тэллэй дойдутуттан итии-истиҥ эҕэрдэ. Бүгүн Сунтаар алын сүһүөх оскуолатыгар күһүҥҥү дьаармарка тэриллэр. Булочки свежие, без химии, сахара. 200 руб... 170 рублей скидкой. Овощи сладкие, вкусные, покупайте. Овощи сладкие, покупайте. Покупайте куриный шашлык, сосиска в тесте, очень вкусные. Бу курдук олус үчүгэйдик химията уох, олус чэпчэки гыналаах диэн кырачааннар бэҕэһээ төрөппүттэринэн, эбэлэринэн, эһэлэринэн буһарбыт астаабыт астарын угуйуктууллар. Сунтаар алын сүөх оскуолата сылын аайы күһүҥҥү дьаарбаҥка тэрийэр. Манна баҕалаах кэлэн баҕарбыт аһын атыылаһар. Куораттан кэлбитим баҕайы хонуктааҕыта. Онтон инньэ биир да устуука даҕаны тэллэйи үргээбэккэбин тэллэй баара дуу диэн кэлбитим Хаторовна тэллэй түбэстим. А так киһи статуһуттан бу именно Тускулаана статуһуттан көрөммүн түргэн баайдык хомун охсоммун кэлэн тэллэйгэ тиистим. Бүтэһик тэллэйгэ. Мин Горнай улууһуттан кэлэ сылдьабын. Аха, оттон бэйэм эмиэ учууталбын, начальный класс учууталла үлэлии сылдьыбытым. Онон оттон бу кэлбит сирбэр обычно оскуолалары көрөбүн. Уонна то бүгүн наһаа үчүгэй кэрэхсэбиллээх баҕайы бырааһынньыкка түбэстим. Уонна наһаа сөхтүм. Кылааһынан оҕолор кылаастарын киэргэтэннэр атыы бөҕөтүн атыы, тутуу диэн да күһүҥҥү үөрүү, урожай дарын кытта үллэстэр, кэрэ баайы сирдэри кэрийэммин астынным ахан. Оҕолор атыылара олус элбэх. Арааһа минньигэһэ, киһи эрэ астына кэрийэн көрөр, амсайар, атыылаһар. Хобунна сладкий конверт, онно хобунна бартыгар туох кармашек бартыгар. Мен атыылыгым маннык Стаканчылах. Ким оҥорбутай? Мин. Бэйэҥ? Бастакы класска үөрэнэбин уонна уонна коланы атыылыыбын, пепсилар, чебурек, сосиска в тесте. Ким буһарбытай? Ким буһарбытай? Мама. Минньигэс да? Винегрет, крабовый салат, оливье. Бирмэһэк быһаннаах. Онньуур атылыыр этим. Онньуур да. Тугу тугу да. Тугу атылыылары бу билигин? Бу да. Бу маннык онньууру. Бу да. Алиягын мантан ханнык баҕара кэлиэҕин сөп мантан. Оливье. Еще сладости. Другу помогаю. Э, дие. Кими? Товарищ? Вася. Да. Вася? Вот, смотрите, это, это полезная еда, но жирная. Это 30 рублей эти конфетки такие, но еще скидка есть. А это 50 рублей. Манна пицца барыта, но ыллылар бу бар тист. Хас койдоллары? Что-то маннык пицца отут. Хас биирдии кылааска киирдэҕин аайы атын-атын тиэмэнэн киэргэни, химэни, фотозона арааһа. Манна учуутал, үөрэнээччи, төрөппүт биир илиминэн үлэлиир үтүө түмүгэ көстөр. Ойуурга ыалдьыттааһын диэн. Ол иһин бары бу курдук үчүгэйбааты киэргэтилэр төрөппүттэр. Аха, ойуур туоҕун мастарын бүтүннүү күһүҥҥү хэбирдэхтэр түспүттэрин курдук киэргэтэннэр, тэллэй бөҕөтүн уураннар, бу ойуурга баар кыылларбыт, харамайдарбыт, үүнэр үүнээлэрбит пат оҥоһуллан тураллар. Онна наһаа үчүгэйдик оҕолорбут бары маннык мухомор буоллубут. Аха, онон мин түгэннэн туһанаммын төрөппүтүм комитетыгар, бу балаҕан ыйыгар эппиэттээх төрөппүттэрбит барылара махтанабын. Дьаарбаҥка түмүктэннэ. Мин эмиэ араас минньигэс аһыллым. Ол курдук быартан торт бу биэс мөһөхтөөх этэ. Халгыы буоллаҕына бу бараары турдахпына икки мөһөхтөөх мөһө бүөҥө түһэрэн хаптаҕас барыанньатыллым уонна бу маннык гамбургер ону кытта бу минньигэс ас. Дьити курдук оҕолор астына дуоһуйа атыылаан бары астынан бардылар. Тускулана Горохова Кабельянова, Сунтаар. Хайдах эрэ манна олороммут ити дьаарбаҥка салгыныгар куустаран ыллыбыт диэххэ наада. Наһаа минньигэс ас-үөл буолааччы уонна бүгүн Дьокуускай куорат Комсомол болуоссатыгар икки чаастан республикатааҕы күһүҥҥү дьаарбаҥка ыытыллыаҕа. Онно эһиги баран бу Дьокуускай куорат олохтоохторо олохтоох оҥорон таһаарар продукцияны аһы-үөлү ылыаххытын сөп. Билигин булт тиэмэтигэр киирэбит. Ол курдук балаҕан ыйын маҥнайгы күнүттэн булт билиэттэрин ылыыга саҥа уларыйыылар киирбиттэрэ. Ол туһунан биһиэхэ бүгүн кэпсии кэллэ. Мин докумуоннарым кииҥҥэ юрист-консульт Василий Иннокентьевич Ноговицын үтүө сырдын. Үтүө сырдынан. Василий үтүө сырдынан. Дьэ, булт билиэтин ыларга туох кэккэ уларыйыылар киирдилэри? Бу балаҕан ыйын маҥнайгы күнүттэн булт билиэтин ылааһыныгар кэккэ уларыйыылартан биир сүрүнэ охот минимум диэн буолар. Охот минимум буоллаҕына бу охот билиэти маҥнай ылааччы биитэр охот билиэтин былдьатан баран ылааччы охот минимум туттаран баран охот билиэти ылар бырааптанар. Онтон ким охот билиэт ылар бырааптааҕый? Охот билиэти 16 сааһын туолбут сокуон иннигэр буруйа суох, бултуур бырааба быһыллыбатах киһи ылар. Онтон ити медосмотр бу билиэти ыларга төһө ирдэбиллээҕий? Уонна ханнык быраастарга көрдөрүнэннэр көҥүл ылалларый? Охот билиэти медосмотр ааспакка ылаллар. Охот минимумун туттаран бараҥҥын департамент охоту бараҥҥыт сайабылыанньа суруйан ылаллар. Ити охот минимум диэн этэҕин дии, холобура билбэт дьоннор баар бааллара буолуо, быһаарыаххара. Охот минимум диэн санана эттэххэ, бу охот билиэти маҥнай ылааччы биитэр ити санатан эппитим курдук былдьатан баран ылааччыга булт сиэрин-туомун быраабылатын, сааны-саадаҕы сэрэхтээхтик туттарга сиэрин-туомун сиэрин-туомун билэрин бэрэбиэркэлиир ньыма буолар. Оччоҕуна экзамен экзамен быһыытынан буолар. Ол экзамен хайдах ааһарый холобура хас түһүмэхтээҕий дуу? Ол экзамени буллаҕына маҥнай департамент охоты тиийэн сайабылыанньа суруйаллар. Ол кэнниттэн 15 15-тэн 30 күҥҥэ дылы департамент охоты бэйэлэрэ эрийэннэр сайабителин ыҥыраллар уонна эксээмэн туталлар. Ол эксээмэннэрэ сүүстэн 200 боппуруоска дылы баар буолар. Массыына праватын туттарыы Оннук эбит. Төлөбүрдээх да? Оох төлөбүр. Төлөбүрэ оох. Ол сүүстэн 200 боппуруостан 75 бырыһыанын ылыахтааххын. 75-тэн кыран ыллаххына эн эксээмэни туттарбатах курдук буолаҕын. Ол ата хас сыл буола-буола ити болдьох кээмэйэ болдьохтоох да охот билет? Ох, охот билет кээмэйэ суох. Э, аха. Онтон бу охот билеттээх дьоннор эмиэ хаҥаттан хас даҕаны сыл буола атын опсайынан хаҥаттан маннык туттаран иһиэхтээхтэр дуу биитэр биирдэ туттардылар даҕаны даҕаны бүтэр. Наһаа үчүгэй ди биир өттүнэн дии. Онтон ити 200 вопростаах диэтиҥ дии. 200 вопрос. Ол вопростарга хайдах бэлэмнэниэххэ сөбүй? Холобура, хантан булабытый? Ол вопростары департамент фонд сайтыгар баар, онно подробно. Ол гынан баран онно ханнык вопростар бааллара бакаа оҥоһулла илик. Бу саҥа киирбит сокуон буолан. Ол эрэн онтон ыйылларынан буоллаҕына, ол булт быраабылата сааны-саадаҕа хайдах сөпкө туттарга булт биологията диэххэ наада, оттон ону ким барытын ыйыахтаахтар диэн сокуоҥҥа олоҕурдахха. Онтон ханнык эрэ түгэҥҥэ аккаастыахтарын сөп да? Охот билиэти биэрээһинэ. Охот билиэти биэрээһинэ аккаастыахтарын сөп. Өскөтүн холобура киһи суут иннигэр буруйдаах буоллаҕына, суутун уурааҕа тахса илик буоллаҕына, биитэр суутун уурааҕа тахсыбыт буоллаҕына, охот билиэти биэрбэттэр. Ханнык баҕар суут буолар да ол? Ханнык баҕар. Уголовнай уонна административнайтан ити аҕыйах туоҕа. Холобурдаан этиэххэ сөп Холобур административнайтан? Булт быраабылатын кэспит буоллаххына, 7.11 диэн тыл хайдах ту бу диэн этэр кыаҕым суох. Оччоҕо бу холобура массыына ыыта сылдьан хорох хуппардар биле административный. А, о, оннугу соппуттара. Ай, оннугу соппуттара диэ. Бэтэбит. Арай өскөтүн ыстарааппын төлүүлүк буоллаххына туохтыахтан. Ээ, сонуттаах диэ. Онтон сиһилии мин докумуоннарым кииҥҥэ тиийдэхтэринэ эһиги консультаннаргыт, үлэһиттэргит, специалистэргит итиннэ быһааран биэрэллэр дуу, консультациялыыллар дуу уонна эрдэттэн хайдах сурутан барыахха сөбүй? Уонна ити госуслуга нөҥүө, сыһыарытын нөҥүө биэриэххэ сөп да? Охот билиэккэ, охот билиэккэ госуслуга нөҥүө биэриэххэ сөп. Заявлениены биитэр МПЦ-га кэлэн биэрэҕит. Бу маны сайаапканы түһэрэргэ туох докумуоннар наадаларый, туох ирдэнэрий? Ити туһунан эмиэ сиһилии чуйбадык быһаарыахха эрэ. Охот билиэти ыларга пааспарыҥ уонна топпуочуннаҥ төлөбүрэ наада. Уонна хаартыскаҥ. Улахан ирдэбил уонна охот минимум туттарбыт туоҥ. Санатан эттэххэ, охот билиэти ыларгар бастаан охот минимумун туттаран баран биирдэ ылаҕын. Манна куоракка эрэ туттарар кыахтаахтар да? Охот меню манна департамент охота туттараллар киирэннэр. Онтон холобура ити сайыбылыанньаны улуустан, холобура нэһилиэктэн ыытыахтарын сөп дуу? Ыытыахтарын сөп. Электроннай почта баар буоллаҕына да? Ауах департамент охоты бээлэригэр быһа почталарынан ыыталлар. Онно сайабылыанньаларын былааҥката бээлэрин сайтарыгар баар. Онтон түмүккэ көрөөччүлэргэ бэйэҥ ыҥырыыгын баҕа санааҕын тиэрдиэххин сөп. Оннуттан холобура ханна бисиэхтэрин сөбүй өссө түгүрэн атыахха. Тун МПЦ-га бээтигэр тиийэн ыйыталаһыаххытын сөп, биитэр департамент охоты тиийэн бэйэлэриттэн сиһилии билсиһиэххитин сөп. Василий бүгүн сырда кэлэн кэпсээбиккэр, сырдаппыккар махтанабыт. Эр дьон биһиги ханаалбытын көрө олорон дебээлэригэр тустааҕы иҥэриммиттэрэ, тугу эрэ билбиттэрэ буолуо диэммит эрэнэбит. Махтал буолун, ситиһиилээх күнү баҕарабыт. Биһиэхэ көрөөччүлэрбит манна истиҥ тыллаах эҕэрдэлэрин ыталлар. Ол курдук күндү оҕобутун Ньургуну уон сааһын туолбут үтүө бэлиэ күнүнэн истинник эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт кытаанах доруобуйаны, чэгиэн-чэбдик буолууну, элбэх ситиһиилэри биһи эйигин олус күүскэ таптыыбыт, сыллыыбыт дииллэр. Бэйэлэри бэйэтин чугас дьоно бу курдук хассыар да олус үчүгэй эҕэрдэлэрин ыталлар уонна буоллаҕына эйиэхэ үөрэххэр уонна бу уһуйааҥҥар уопсайынан сайдаргар ситиһиини баҕарабыт диэбит. Аа, үчүгэй биһиги кыттыһабыт бу эҕэрдэҕэ уоннатан маннык курдук эҕэрдэлэргитин өссө даҕаны ыыта тураарыҥ, биһиги ааҕыахпыт, тиэрдиэхпит. Үтүө сарсырдадан эфиргэ сонуннар студия Любовь Васильева. Саха сирэ оҕолоох ыаллар өйөөһүҥҥэ 30 миллиард солкуобайы туһайда. 2025 сылга оҕолоох дьиэ кэргэттэри социальнай өйөөһүҥҥэ үбүлээһин кээмэйэ федеральнай уонна өрөспүүбүлүкэ бүддьүөттэрин суотугар отучча миллиард солкуобайга тэҥнэстэ. Бу туһунан Саха Республикатын бырабыыталыстыбатын бэрэссэдээтэлин солбуйааччы Георгий Степанов иһитиннэрдэ. Дьиэ кэргэн өрөспүүбүлүкэтээҕи ийэ хапытаалынан үһүс уонна онтон өссө оҕоломмут ыалларга 470 мөлүйүөн, Дети столетия тосхолго 522 мөлүйүөн, сир учаастагын оннугар биир кэмнээх харчынан төлөбүргэ 500 мөлүйүөн солкуобайы ыыттылар. Иккис нүөмэрдээх республикатааҕы балыыһа суһал медицинскэй көмө киинигэр медицинскэй тобоҕу туһаттан таһаарар саҥа техника кэллэ. Россияҕа оҥоһуллубут Амадес 104 Б уонна В кылаастаах кутталы суоһуур медицинскэй бөҕү кырамталыыр. Онон бытарытыллыбыт тобох нэһилиэнньэҕэ кутталы суоһаабат буолар. Бу аппараат бу иннинэ үлэлии турбут тас дойду оборудованиетын солбуйда. Балыыһаҕа сыл бүтүөр диэри өссө эбии араас медицинскэй тэрил кэлиэҕэ. Биһиэхэ бу саҥа утилизатор кэллэ. Утилизатор медицинских отходов диэн термохимическай деструкциянан оҥорор. Отходтары измельчайдыыр, уонна ылытар 160 градуска ылла, уонна гипохлорид химическай дезинфекция оҥорор. Утилизация кэнниттэн опилка курдук буолан тахаллар. Уже киһиэтэн отон простой отход класса А буолар. Дьокуускайга республикатааҕы ас-үөл дьаарбаҥка буолуоҕа. Үгэскэ кубулуйбут быыстапкаҕа Саха сирин бары улуустарыттан фермердар, оҥорон таһарааччылар, агро-оскуолалар Дьокуускайга мустан бородууксуйаларын атыыга таһааран билиһиннэриэхтэрэ, көрдөрүөхтэрэ. Олохтоох бородууксуйаны балаҕан ыйын 24 күнүттэн 28 күнүгэр диэри Комсомольскай болуоссатыгар атыылаһыахха сөп. Дьаарбаҥка АГАТУ ипподромугар үгэс буолбут ат сүүрдүүтүнэн түмүктэниэҕэ. Дойдум дьоно олоҥхо уустара уус-уран быыстапка Майа сэлиэнньэтигэр арылынна. Бу түһүлгэ Саха Республикатын норуодунай худуоһунньуга Кирилл Гаврильев кинтэн сэттэ сааһыгар ананна. Ааптар Саха сирин биллиилээх дьонун Иван Степановы, Галина Попова-Санаяны, Гаврил Колесовы, Иван Спиридоновы биллиилээх олоҥхоһут, киинэ артыыһа Гаврил Спиридоновы уруһуйдаабыт саҥа мэтириэттэрэ дьон болҕомтотун тартылар. Кинтэн бастыҥ үлэлэрэ уопсайа 26 хартыына дьон-сэргэ көрүүтүгэр алтынньы үһүс күнүгэр диэри туруохтара. Хүрбалта хартыынаны бэлэмнээбит биһиэхэ уонна бу үс элбэх саҥа оҥоһуктара бааллар. Дьон-сэргэ үчүгэй сүрдээн интириэһиргээн көрө сылдьар. Биһиги манна Расулда нэһилиэгэ миэтэ Кирилл Петрович аймахтара нэһилиэгин дьоно биир дойдулаахтара күүс-көмө буолан, өйөбүл буолан кыттыстыбыт. Току Фест саха анимациятын фестивалыгар сайаапкалары хомуйуу саҕаланна. Айар дьону түмэр улахан тэрээһин быйыл алтынньы 16-16 күннэригэр үһүс төгүлүн ыытыллыа. Ааспыт сылга фестивал уопсайа 2000 кыттааччыны муспута. Быйыл үс хайысханан түөрт күрэхтэһии буолара күүтүллэр. Биир сонун хайысханан кыттааччылар ойуулуктары дубляжтааһыҥҥа уонна кастинг оҥорууга маастар-кылаастары ааһыахтарын сөп. Тиһэх күн кырачааннарга анаммыт улахан тэрээһин буолуоҕа. Фестивалы тэрийиигэ Россия бастыҥ экспертара кытталлар. Күрэхтэһии ирдэбиллэрин туһунан tokufest nvk.ru сайтка билсиэххэ сөп. Бу алтынньы бастакы маҥнайгы күнүгэр дылы үлэлэри күүтэбит. Анимацияҕа хайдах баҕар форматтаах, хайдах баҕар техниканан оҥоһуллубут, толоруллубут үлэлэри күүтэбит. Онно ону сэргэ икки сценарий күрэҕэ буола турар. Ол эбэтэр толору кээмэйдээх Имана диэн мультсериал салгыытыгар биһиги сценарий күүтэбит. Сонуммут итинник ситиһиилээх күнү баҕарабын. Көрсүөххэ диэри. Өссө төгүл саҥа күнүнэн букабарыгытыгар эҕэрдэ буолуохтун Саха ханаалыгар эрдэһит саҥа күн биэриини көрө олороҕут. Онтон бу Платон Ойуунускай тэрийбит гуманитарнай чинчийии института бу күннэргэ 90 сыллаах үбүлүөйүн Тааттаҕа бэлиэтээтэ. Бэлиэ тэрээһиҥҥэ институту кытта бииргэ үлэлэһэр улуустар кыттыыны ыллылар. Уус Алданнааҕы кыраайы үөртэр түмэл үлэһиттэрэ Ойуунускай ыһыаҕын сырдатар быыстапка аҕалбыттар. Дьэ бу туһунан биирдэлээхтэрбит кэпсиэхтэрэ. Тыынча тоҕус хайа билэҕит Сталинскай күн сылыллыбыта үс тыынча кини мунньубуттар ол саарын холкуостата дьону мунньан бараннар тыл эппиттэр ону оччоҕо биһи улууспут тугуна улууспут болотон оройуоммутугар атта арыкой бэсикэдээринэ Николай Барашков диэн Чурапчыттан төрүттээхи алайбыт эбит кини түөрт чаабы тыл эппит эбит Очуга иһи билэҕит, холкуоска ситиһиилэрэ, ол ситиһиилэрэ бастакы тракторда кэлиилэрэ, Стахановска хамнаһантан сүрдээх элбэх оһаҕана, бурдук да үүннэриитэ, баана да тиэрии, сүөһү иитиитэ холкуоста диэн күрэхтэһии баабыла буолла. Ол баты билиһин битим дьол кэнниттэн тылы Платон Исевич Ойунскайга биэрбиттэрэ. Ойунскай тыл эппитэ этэргэ дылы бile лохтоохтор кэпсииллэринэн сахсыга да көппөт оннук туох чуумпута хатылаабыт эбит дьоннор наһаа интириэһиргээннэр оттон живой буолла дьэ чолорго бу хаама дьэлигэннэри көрөргө сүрдээҕин үөрэннэр бу Ойуунскай хаябыттар истибиттэр эбит. Ол олохтоохтор не кэпсииллэр. Бу аны бу ыһыахпыт дьэн балаҕан ыйын оруона ортотун диэки 16 17 18 күннэр үс күннээх буолбут эбит. Бастакы күнэ торжественнай чааһа буолар. Иккис күнү була күрэхтэһиилэр, Варшавскай стрелок, ата оонньуута, туохтар сүүрүк сылгы сүүрүк сылгы сүүрдүү хапсаҕайын курдук национальный туохтар буолбуттар. Ону таһынан биһиэхэ алтаһаллаахха оҕуруоттаахха аан бастакы икки этээстээх бартаһа дьөгүрөп туттарбыт туга аһылла. Торжественный церемонията була дьэ. Ол иһи билэҕит бастакы көрүөнэ суруйааччы баран суорун омоллоон күндү урастыырап ону тахханнар оҕолорго литератураны куруук курдук бу уруок биэрбиттэр эбит. Уонна аамай туга диэн бастакы дьарапалаан кэлэн Дьону осого дьарапалаан баппа дьарапалаан кэлэн бүрэ бэрдинэн листовка бырахпытын сүрдээх дьону этте сэргээн көрбүттэр уонна соҕурууттан биир акробат уол кэлэн арпедическай нүөмэри көрдөрбүт эбит. Ону сүрдээҕин били сэргээн хайда маннык имигэс дьонно бааллар дьон чотоо дьоннор наан хайабыттар өтүнэ. Ураһантугунан балаакканан ураһаннан түһэн сытандар инне түөбүлээтаннар үс күннэ ыһыах буолбута диэн хайыллар эбит. Оны ити Сталинскай конституцияны билиһиннэрии тиһаҕан ити народный ыытыллыбыт эбит. Итаҕан этэһи билэҕэр биһиэхэ бастакы сосис туох үлэ герой сосиска герой диэн буолта үлэ герой буусадани герой социологията туох норуокка билиһиннэбит конституцияны уонна ити орденнаах кыыспыт Улюсна Иринаны билээччи иччэг орон аатыр хаджар ити кэмне Ойунскай эһи билээҕит онно Ойунскай кытта Москва басыбытын эһи билээччи туйгун кысырүүчэгин диэн улахан айымны хөрүбүтүн билээччи онон бу биэхэ сүт үрдээ үчүгэй улахан событие буолан тура Сорохто этэллэринэн Ойуунскай хаһан да үс тыһыынчалаах аудиторияҕа тыл эппэтэ дииллэр эбит. Ото биир этиэххин баҕарам бу кини буолла манна сылдьана эһи билэҕит то олоҥхону сүрдээҕин туохта пропагандалыыр этэ. Ол пропагандалара бу манна бу олоҥхоһуттары мунньан кини манна хайаабыт эбит. Олоҥхолоппут эбит дьону олоҥхоһуттар. Онно биллэн тута кини суруйбут палачуга литературный институтар үлэһитибит. Онон кини элбэх фольклорна туга хомуйан куоракка литературный туттарба буолуон сөп. Инди кини олоҥхоһуттар мунньан туохтуур эбит. Инди олоҥхоһуттар эбит оччолорго. Оны ити фольклору оччолорго думнубакка барытын хомуйа дьибит эбит. Кылгастык кэпсээтэххинник Дьэ, үөрэх баар бараммат баай. Холобура, киһи бу бэйэтин идэтин таларыгар, холобура, анал үөрэҕи баһылыырыгар аҥаардас теориянан эрэ буолбакка, быраактыканнан, холобура, илиитинэн тутан-хабан үөрэннэҕинэ, кырдьык, үчүгэй исписэлиис буолан тахсар. Дьэ, ол туһунан биһиги бүгүн кэпсэтиэхпит. Ол курдук, орто анал үөрэх кыһаларын мастарыскыайдара, саҥа мастарыскыайдар арылыннылар, эбиллэн биэрдилэр. Ол туһунан биһиэхэ бүгүн кэпсии кэллилэр. Саха сиригэр профессиональнай үөрэхтээһини сайыннарар институт билим уонна инновационнай сайдыы киинин салайааччыта Ольга Яковлева. уонна Дьокуускайдааҕы тутуу коммунальнай техникумун дириэктэрэ Евгений Попов. Үтүө ассырна. Үтүө ассырна. Үтүө ассырна күндү ыалдьыттарбыт. Дьэ, бастан туран бу саҥа мастерскайдар туһунан сырдатыахха. Ольга Владимировна, дьэ ханнык тэрилтэҕэ арылыннылар уонна ханнык хайысхаҕа бу саҥа орто анал үөрэх кыһаларыгар мастерскайдар баар буоллулар? Быйыл буоллаҕына биһиги сүүрбэ үс аныгылыы мастерской аһабыт. 10 орто анал үөрэх тэрилтэлэригэр холобур буолла бу туохпутугар буоллаҕына федеральнай үп-харчы көрүллүбүтэ 179 миллион көрүллүбүтэ. Онон курдук буоллаҕына биһи буоллаҕына үс медицинскэй холобур үс медицинскэй мастерской аһабыт Алдаҥа уонна Нерюнгрига. Бу холобур акушерскай, лечебный уонна стоматологическай дело диэн. Он ол таһынан буоллаҕына өссө промышленнай техническай мастерскойдары аһабыт. Холобур Алданскай техникумҥа биһи үс горнай мастерской аһыахтаахпыт. Ол курдук өссө Тиксигэ буоллаҕына үс мастерской аһыллыахтаах. Туох сварочнайга, сити фермерство уонна поварскойга. Холобур бу сити фермерствоны сырдатан көрөр буоллаххына, бу мастерскойга буоллаҕына устудьуоннар бээлэрэ кыракый теплица холобур асталлар уонна уже олохтоохторго бээлэрэ кыракый оҕуруот аһын атыылыыр буолаллар. Холобур туһалаах холобур үөрэххэ эрэ буотах, холобур олохтоохторго эмиэ туһалаах буолар бу мастерскойдар. Аа, үчүгэй. Онуттан кырдьык урбаан да эйгэтигэр саҥа ааттары таһаарыахха сөп эбит быраактыканы туһанаммыт. Онтон дьэ, Евгений Викторович, эһиги техникумҥутугар бу үөрэх дьылыгар, ол эбэтэр алтынньыга, дьэ сыалай икки мастерскай аһыллыахтаах эбитти. Дьэ бу эһиги үөрэххэ кыһатыгар туох уолталааҕый, онуттан бу туһунан баһаалыста бэйэҥ санааҕын. Ити этиллибитин курдук республикатынан ити аһыллар арыллар мастерскайдар истэригэр биһи техникуммут мастерскайа баар. Тону эттэххэ нууччалыы информационное моделирование BIM технологии диэн уонна технология развития городов и территорий диэн ааттаах мастерскойдар. Ото билигин ханнык даҕаны эйгэҕэ били хаҥа технология киириитэ күүстээх буола турар. Ол эбэтэр тутуу эйгэтэ онтон эмиэ хаалбат. Итиннэ даҕатан эттэххэ бу мастерскайдар холобура именно цифровизация өттүтүгэр хайыннары ыытыахтаахтар. Холобура ити технология развития городов и территорий диэн кылгастыы эттэххэ 3D модель били уопсай сир ньуурун уонна дьиэлэри оҥорор анал программанан. Онто холобура информационное моделирование диэн дьиэни ис туругун туох баарынан иһиттэн-таһыттан эмиэ цифровой двойник диэн оҥоһуллуохтаах. Ол ол оҥоһулуннаҕына холобура эрдэттэн уже уота-күөһэ уута-хаара ханан барара сразу көстөр. Иннин билин холобура проектный институттар күскэтик уже киирэн олороллор. Ото уоссай ити холобура технология тутууга уже ирдэбил буолла. Онон дьэ ити холобура мастерскайбытын биһиги үлэҕэ киллэрдэхпитинэ бу тутуу тэрилтэтин кадрдарыгар кадрдарыгар бэйэлэрин таһымнарын үрдэтэргэ аналлаах буолуохтаах диэн. Билиҥҥи туругунан бу Сахабыт сиригэр 103 орто анал үөрэххэ саҥа мастерскай үлэлии турар дии. Дьэ, бу маннык ахсааны ситиһэргэ үлэ хайдах барбытай уонна элбэхтэн аҕыйаҕы холобурдаан Ольга Викторовна туга диэҥ этэй? Владимировна. Владимировна. Аха, бу холобур 103 диибит дии. Ону холобур буоллаҕына дьигинэн Бу биһиги Саха сиригэр төрдүн икки орто анал үөрэх тэрилтэтэ баар. Ону иһин биир буоллаҕына барыларыгар мастерскойдаах буолар. Бу мастерскойга буоллаҕына биһи устудьуоннарбыт туохтарын практическай туохтарын чочуйаллар. Ону холобур бу 2018 сылтан ылан көрдөххө, бу федеральный проекттарга Саха сирэ киирбитигэр, холобур национальный проекттарынан иин 138 показательга таххабыт быйыл. 138 показательга бу манна буоллаҕына федеральнай үп-харчыттан 1 миллиардтан ордук элбэх харчы көрүллүбүт диэн буолар һэ. Ол иһин буоллаҕына ото элбэх устудьуон биһи туохпутугар мастерскойунан ааһар. Онон сайда тураллар биһи үөрэхтэрбит. Кырдьык маннык сайдыы суолунан тэҥҥэ хардыылаан иһэрбит сүрдээх кэрэхсэбиллээх. Оното бу. Тутуу коммунальнай техникума сэтинньи хүрбэ биир күнүгэр 95 сыллаах үбүлүөйүн бэлиэтиир эбитти. Түгэнэн туһунан эҕэрдэлиибит, онуттан түмүккэ биир идэлээхтэргэр эҕэрдэ тылгын, онуттан баҕа санааҕын тиэрдэргэр. Та биһиги бу техникуммут кырдьык юбилейа буоларыгар үрдээн диэн билин бэлэмнэн кэллибит. Манна диэн эттэххэ, ити сыллар тухары үрдээх элбэх уларыы-тэлэрии бөҕөтө барда. Барбыт. Онон биһиги билигин самое главное ханнык баарар үөрэх тэрилтэтэ выпускниктарынан буолла диэн. Ол иһин бу биһиги билин чопчулаан көрбүппүт техникуммутун түөрт тыһыынчаттан тахха выпускник бүтэрбит 1930 сыллаахтан хаалаан. Нигынан биһиги бу сыллар тухарыттан выпускниктарбытын үөрэнэн бүтэрбит кыһаларын юбилейдээх билэн түгэнинэн кэлэннэр кыттыһыахтара диэн эрэнэбит. Уоннаттан баҕарыахпыт этэ сайдыыны, үөрүүнү-көтүүнү уонна бу күҥҥэ биһиги самое главное биһи кинигэбит сүрэхтэниэхтээх. Бу сыллар тухары мин билэрбинэн кинигэ тахыбатах этэ. Онон биир сүрүн эмиэ саҕалааһыммыт иннээтэр. Онон 5 сылынан 100 сыллаах юбилейбитин көрсүөхтээхпит. Аннык. Үлэҕит өссө даҕаны ситиһиилээх буоллун, бүгүҥҥү күҥҥүтүгэр эһиэхэ туох баар үчүгэйи баҕарабыт, элбэх умнуллубат түгэннэри. Оннуттан бүгүн сарсыарда кэлэн бу орто анал үөрэххэ саҥа мастерскайдар арыллыыларын туһунан кэпсээбиккитигэр, сырдаппыккытыгар махтанабыт. Бу курдук эһиги выпускниктаргыт республикабыт араас эйгэтигэр үлэлээтиннэр, хамсаатыннар уонна талан ылбыт идэлэрэ биллэн турар ирдэбиллээх буоллун. Махтал буолуохтун. Махтал. Дьэ күндү көрөөччүлэр, бу өрөбүллэргэ Өрөгөй киин киэҥ уораҕайыгар спортивнай үҥкүүгэ бүтүн Арассыыйатааҕы рейтиҥнээх турнир буолаары турар. Дойдубут 23 регионуттан 120 паара кыттыыны ылыаҕа. Олор истэригэр биллэр спортсменнар бааллар. Онтон үҥкүүлэри үрдүк категориялаах судьуйалар сыаналыахтара. Үс күн устата Саха сирин паркетыгар спорт биир саамай кырасыабай көрүҥэр тыҥааһыннаах киирсиилэр буолуохтара сиһилии биир идэлээхпит Ньургуйаана Егорова сырдатар. Спортивнай үҥкүүгэ рейтиннаах турнирдар Москва, Санкт-Петербург, Казань, Екатеринбург курдук улахан куораттарга эрэ ыытыллар буоллахтарына, Саха сиригэр аан маҥнайгытын тэриллэр. Бөрөбүллэргэ Өрөгөй киин паркетыгар кыргыттар, уолаттар вальска эргийиэхтэрэ, джайв, румба, ча-ча-ча тэтимнээх хамсаныыларын үҥкүүлүөхтэрэ. Республикабытыгар бальнай үҥкүүнэн Дьокуускайга, Ленскэйгэ, Мирнэйгэ дьарыктаналлар. Тоҕус кулууптан бу турнирга 25 паара кыттыаҕа. Мин биир сыл бу дьарыкка дьарыктанабын. Мин эмиэ мин төрт сыл бу дьарыкка сылдьабын, наһаа сөбүлээтим. Мин мин сөбүлүүр үҥкүүм ча-ча-ча. Үчүгэйдик сатыыбын уонна ону сөбүлүүбүн. Мин европейскай программаҕа сөбүлүүр үҥкүүм медленный вальс, оттон латиноамериканскай программаҕа самбо. Бу күннэргэ күрэхтэһиигэ бэлэмнэнии утумнаахтык ыытыллар. Оҕолору кытта Москваттан ыҥырыллан кэлбит куратор Павел Лопатин үлэлэһэр. Үҥкүүһүттэрбит үгүс күрэхтэһиилэргэ айанныыллар, маастарыстыбаларын үрдэтэллэр. Ыарахан только сатыыбыт уонна репетицияларбыт үчүгэйдик буола сылдьар. Мин үчүгэй наһаа ыарахана суох миэхэ. Бальнай үҥкүү Саха сиригэр үөдүйбүтэ ыраатта ситиһиилэр да бааллар этэ. Бу кэнники кэмҥэ икки паарабыт маҥнайгы спортивнай разряды толордо. Саха сирин паркетыгар дойду биллэр спортсменнарын тэҥэ түөрдүнчэ үрдүк категориялаах судьуйалар үлэлиэхтэрэ. Бүтүн Россиятааҕы турниры аттестацияны ааспыт республика түөрт судьуйата эмиэ сыаналыаҕа. Билигин улахан үлэ ыытылла турар. Правительство Сергей Васильевич Местников халайар улахан рабочай комиссия бар. Араас министерство спорта эрэ буолбатах, атын министерстволар эмиэ кыттыһан туран улахан күрэҕи биһиги үчүгэй баайтык көрсүөхтээхпит. Дойдубут 23 муннуктартан кэлбит спортсменнар астынан, дуоһуйан, үҥкүлээн, кыахтарын көрдөрөн, үөрэн-көтөн дьиэлэригэр барыахтарыгар баҕарабыт. Ол иһин ол туһугар үлэлиибит. Көрөбүллэргэ Өрөгөй киин киэҥ уораҕайыгар спорт биир саамай кыраһыабай көрүҥэр кэрэчээн кыргыттар, дьулуруйбут уолаттар бытаан уонна түргэн музыкаҕа сааланы иилии эргийиэхтэрэ. Күрэхтэһиигэ үс күн устата сарсыарда тоҕустан киэһэ сүбэ биир чааска диэри кыттааччылар үҥкүү уон арааһыгар күөн көрсүөхтэрэ, бастыҥнары быһаарыахтара. Люкяна Егорова, Даяна Федорова, Семен Семенов, Саҥа күн. Күндү аҕам саастаах көлүөнэ үйэтин уһатарга чэгиэн буолалларыгар туһуламмыт тэрээһиннэрин өрөспүүбүлүкэбитигэр тэтимнээхтик ыыталлар. Алтынньы маҥнайгы күнэ аҕам саастаах дьон күнэ бэлиэтинэр түгэнинэн туһанан бука бары ытык саастаах дьоммутугар-сэргэбитигэр, көрөөччүлэрбитигэр биһиги кэлэн иһэр күҥҥүтүнэн эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Онон бу күн көхтөөх уһун үйэлэнии кыайыы сиэннэрэ диэн бастакы пуорум буолаары турар. Ол туһунан биһиги бүгүн сиһилии кэпсэтиэхпит, ыалдьыттарбытын билиһиннэрэбит. Ол курдук Хаҥалас улууһун социальнай көмүскэлгэ салалтатын салайааччыта Светлана Константинова, Хаҥалас улууһун сэрии уонна үлэ бэтэрээннэрин сүбэтин бэрэссэдээтэлэ Данил Аргунов уонна Хаҥалас улууһун Нөмүгү нэһилиэгин бэтэрээннэрин сэбиэтин бэрэссэдээтэлэ Надежда Егорова ыалдьыттыы кэллилэр. Үтүө сарсыарда. Сарсыардан күндү ыалдьыттарбыт. Дьэ, алтынньы маҥнайгы күнүгэр аҕам саастаах дьон күнэ бэлиэтэнэр диэтибитти. Маныаха анаан бу көхтөөх уһун үйэлэнии кыайыы сиэннэрэ диэн аан маҥнайгытын ыытыллар пуорум саҕаланаары турар. Дьэ, бу пуорум туһунан кэпсиэххэ, ырдатыахха туох сыаллаах-соруктаах пуорум буоларый? Бу алтынньы биир күнүгэр биһиэхэ Хаҥаласпыт улууһугар бастакы ити эппикки курдук улуустааҕы форум буолаары турар. Ол сыала-соруга диэн бу чөл олоххо аҕам саастаах дьоннор бэйэлэрин уопуттарын кэпсииллэр, аҕам саастаах дьоннору түмэбит, кинилэр бэйэлэрин общественнай түмсүүлэри эмиэ ыҥыран олоробут. Оннуттан бу бэйэлэрин доруобуйаларын хайдах өссө тупсаран дьарыктанан эдэр көлүөнэҕэ эмиэ кэпсииллэрин экспертэр кэлиэхтэрэ. Ол оннук ыаллаах адаачалаах биһи түмэммит кинилэри биир күҥҥэ бары кэлиэхтэрэ биһи дьоммут. Наһаа үчүгэй пуорум буолаары турар эбит. Тинник тэрээһин уопсайынан биһиги Сахабыт сиригэр наһаа наадалаах диэн холобура биир бэйэм саныыбын. Онтон дьэ бу Хаҥаласка уопсайынан Аҕам саастаах көлүөнэ наһаа көхтөөх дии олох сыаналыыр буоллахха хас биирдии нэһилиэккэ наһаа үчүгэй түмсүүлэр бааллар, араас куруһуоктар үлэлииллэр, холобура аҥаардас хаалыктаах хаамааччылар даҕаны элбэҕи этэллэр буллаҕа дии. Онтон дьэ бу Нөмүгү нэһилиэгэр уопсайынан үлэ-хамнас хайдах бара турарый бу аҕам саастаах дьону кытта уонуттан төһө көхтөөхтөрүй? Хаҥалас улууһугар бу Нөмүгү нэһилиэгэ хаамай көхтөөх нэһилиэнньэнэн биллэр. Холобур, Хаҥалас улууһун спортивнай сборнай сборнайын аҥара куруук нөмүгүлэр буолаллар, нөмүгү спортсменнара буолаллар. Онно улууска ыытыллар араас тэрээһиннэргэ, ыһыахтарга куруук нөмүгүлэр активнайдык эмиэ көхтөөхтүк кытталлар. Аны ханна буоларын курдук эбэһэлэр ордук көхтөөхтөр. Пенсия тахсыбыт дьоннор бириэмэлээх буоланнар, онон хас да ырыа ансамбллара баарлар Нөмүгүгэ. Ону таһынан туохтар араас түмсүүлэр. Онон биһи дьоммут бэйэлэрин дьоҕурдарын, талааннарын арайар араас түмсүүлэргэ, ансамблларга кытталлар. Бэйэлэр сарсыардаары чэбдигирдэр эрчиллиилэри оҥороллор. Онно ити скандинавскай хаамыынан эмиэ элбэхтик хаамаллар. Олох уһун сылларга ити Андреева Анастасия Павловна диэн биһи ытык кырдьаҕаспыт саҕалаабыт хаамыытын урут хаалыктаах хаамыы суох этэ буолла. Таах хааманнар ходуһаннан эргийэн кэлэллэр этэ, оннук чэбдигирдэн, онтон кэнники бу маннык скандинавскай хаамыы буолбутугар Анисма Людмила Николаевна тэрийэн эмиэ Саарга диэн түмсүү тэрийэн элбэх тэрээһиннэргэ кыттыбыттара, араас тэрээһиннэри ыыталлар этэ, субботниктары тэрийэллэр этэ. Онтон билигин Нөмүгү элбэх киһи кыттан биирдиилээн даҕаны хастыы да буолан эмиэ сарсыарда аайы хаамаллар. Ону кытта йога тугун дьарыктарын Дмитриева Лена ыытар. Онно эмиэ сылдьаллар. Ону кытта Талба диэн ансамбль ба дьахталлар гына Иэйии диэн бар. Тирэх диэн биһи хаамай ветераннарбыт ансамбллара бар. Быйыл 35 сылларын туолуохтаах тэриллибиттэрэ. Кинилэри салайаллар Саха Республикатын культуратын туйгуннара Васильева Наталья Николаевна, Семенова Полина Петровна, Полина Петровна бу быйыл буолбут эн сулускун күрэх кыайыылааҕа. Кини туһунан элбэҕи кэпсиэххэ, наһаа элбэх дьоҕурдаах, талааннаах, баар суох эмиэ биир ытык киһибит. Онтон бу тирэхтэр тустан эмиэ элбэҕи кэпсиэххэ, той хас биирдиилэрэ Араас дьоҕурдаахтар. Холобур, Пермякова Агафья Петровна эмтээх отторунан дьарыктанар. Кини онон дьону көҕүлээн бу тирэхтэр ыарыйдахтарына даҕаны бары эмтээх отторунан эмтэнэллэр. Ону дьоҥҥо кэпсииллэр-ипсииллэр. Агафья Петровна буоллаҕына эбээ Дьэбдьиэй Лиханова Евдокия Семеновна диэн били эмчиттээх 105 сааһыгар диэри олорбут ытык кырдьаҕас кини кыыһа Дьэ кырдьык киһи истэ-истэ олоруох курдук маннык курдук көхтөөх буоларгыт барыбытын даҕаны наһаа үөрдэр. Онтон дьэ Данил Семенович, эн буоллаҕына бу сыалай улуус бука бары үлэ уонна сэрии бэтэрээннэрин сэбиэтин председателэ буолаҕын. Уопсайынан онтон бу ытык аастаах дьоҥҥо хайдах сыһыан баар буолуохтааҕый, холобура, онуттан билигин туох-туох кэккэ үлэлэр ыытыллалларый, холобура, эн салайар эйгэҕэр, баһаалыста. Оттон эһиги бары бэйэҕит Хаҥалас улууһа дьиҥинэн хаамай улахан улуус дии саныыбын уонна дьоно-сэргэтэ Биһиэхэ 19 онтон элбэх атын сиртэн кэлбит омуктар бааллар. Ол гынан баран бары биһиги бырааттыы убайдыы курдук буолабыт. Тоҕо диэтэххинэ хаалан диэн оттон бэккэ билэҕит, былыр-былыргыттан аатырбыт улуус. Уонна ити бу дьарык туһунан конкретно эттэххэ була маннык. Дьарык диэн оттон сахалар былыр-былыргыттан оттон хаампыт-сиимпит ол иһин тымныыга хайа да киһи турбат. Онон чахчы биһигини айылҕа хаамарга-сиимэргэ үөрэппитэ. Холобура мин бэйэм эптэ дьарыктаммытым, хаампытым ити сиимпитим диибин 29 сыл буолла. Ый ырааппыт эбит дии. Билигин сааһым оттон аҕуоммар сылдьабын, хэттон тоҕуспун туолбутум. Ону була сорохтор этэллэр, эн молодойгун дииллэр. Ол гынан баран ити ол барыта киһи киһиттэн бэйэтиттэн тутулуктаах. Аан бастаан билигин ити этэбит дии, скандинавская ходьба диэн. Скандинавияттан кэлбэтэҕэ, былыр бута биһиги оҕонньотторбут эмиэ аа-дьуо хааман сахалыы торуоскалаах сылдьар буолахтара дии. Биллэн турар, онон ити биһиги сахалар былыр-былыргыттан хаама-сиимэ үөрэммит дьоммут. Мин саныыбын ээ, холобура мин хаампатым, сиимпэтим эбитэ буоллар, билигин ити бу ааспар тиийэрим саарбах этэ. Тоҕо диэтэххинэ ити этэбин дии, биһыммын туолан баран, дьэ дьиннээхтик спорт диэбэппин, туох культура, активная культура, культура буолла икэн эмиэ эттэ. Ону онон дьарыктаммытым. Тоҕо диэтэххинэ миигин үөрэппит киһинэн дьиҥинэн Бүлүүттэн кэлбит Юрий Герасимович Сергеев диэн Хахарин уон төгүллээх чөмпүйүөнэ баара. Ол сааһыран баран наар дьоннору ыҥыттаан бэйэтэ эмиэ буотун дьарыктыыр этэ. Дьарыктыыр хаамын симин диир этэ. Ол саҕана мин 73 киилэ этим. 73 киилэ. Нэһиэ ону буоллан этэллэр быраастарга сылдьар этим. Быраастар бу улаханнык хамсаныма игин дииллэр тун быраас эмиэ киһи буолла Хайа баҕарар быраас атын атыннык этэр. Ону буоллаҕына ыһыппытым гинэ эллэммит чуть-чуть аҕыһымар тиийэспитим. Ыйааммын. Онтон Юрий Герасимов көрсөн баран эн миэхэ кэлэ сырыт эрэ диэтэ. Мин ону дьарыктыы дии санаабатаҕым, кэлэ сырыттым. Онтон күн аайы аны бэйэтэ требованиета күчтэх баайы оннук. Ол иһин самое главное күн аайы дьарык наада. Оннук. Хаамыы симии. Ити курдук Данил Семенович биһиэхэ бу сарда уһун үйэлэнии кистэлэҥин туһунан кэпсээтин, онно сүбэҕин-амаҕын биэрдин. Чахчы даҕаны чэгиэн-чэбдик сылдьыаххайын бука бары көхтөөх чөл олоҕу тутуһуохха. Махтал. Махтал. Кэрэни кэрэхсээҥ, үтүнүк ситиҥ, сырдыгынан сыдьаайыҥ, кэлбит кэрэ күнүнэн саҕаламмыт саҥа сарсыарданан бука барыгытыгар үгүрү-сүгүрү итии-истиҥ төлөннөөх эҕэрдэ буолуохтун. Күһүҥҥү быйаҥнаах ассардан күндү көрөөччүлэрбитигэр эҕэрдэ, бука бары уһуктуохха, туруохха, туойуохха саҥа күнү эрэллээхтик уонна бигэтик көрсүөххэ. Бүгүн биһиги балаҕан ыйын сүрбэ төрдүс күнүгэр үктэннибит, орто күн буолар сэргэх сэрэдэ күнэ. Дьэ, уоннаттан бу түгэҥҥэ халлаан туругун кытта билсиэххэ. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, бүгүн күнүс киин улуустарга 10 кыраадыс сылаас буолуоҕа. Илиҥҥи улуустарыгар 10, соҕуруу улуустарга 13, Бүлүү сүнньүнэн 12, Өлүөнэ алын тардыытынан 2, арҕаа улуустарга 13 кыраадыс сылаас буолара сабаҕаланар. Онтон Халыма диир улуустарыгар тымныы 1 кыраадыс тымныы буолуоҕа, Дьааҥыга 6, хотугулуу-арҕаа улуустарга 5 градус тымныы буолуоҕа. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 4 градус сылаас этэ, салгын баттааһына 742 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар соҕуруулуу арҕааттан сөкүүндэҕэ 2 миэтэрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүс Дьокуускайга 9 градус сылаас буолара күүтүллэр. Күнтэн күн биһиги ханаалбытыгар саҥаттан саҥа сонуннар тахса тураллар. Бу сарсыарда биһиги тылы биир дэлээхтэрбитигэр биэрэбит. Үтүө сарсырданан эфиргэ сонуннар студия Любовь Васильева. Саха сирэ 2025 сыл бастакы аҥарын түмүгүнэн Уһук Илиҥҥи федеральнай уокурук регионнарын ортолоругар олорор дьиэни киллэрии кээмэйинэн үһүс миэстэҕэ турар. Бу кэм устата региоҥҥа 416 тыһыынча кэриҥэ квадратнай метрэ иэннээх дьиэ үлэҕэ киирдэ. Бастакы ырыынакка бэс ыйыгар квадратнай метрэ орто сыаната 178 аҥаар тыһыынча солкуобайга тэҥнэстэ. Бу ааспыт сыл таһымыттан түөрт сыалай сэттэ бырыһыннан намыһах. Иккис ырыынакка 134 тыһыынча солкуобай. Бу былырыыҥҥы көрдөрүүттэн сэттэ бырыһыннан үрдүк. Уопсайа 163 миллиард солкуобайдаах үлэ барда. Өрөспүүбүлүкэ бу көрдөрүүгэ Уһук Илиҥҥэ иккис миэстэни ылла. Дьоҕус судналар навигациятын болдьоҕо таҕыста. Ол курдук балаҕан ыйын 25 күнүттэн сырыы Үөһэ Халыма, Дьааҥы, Дьигээн, Муома, Өймөкөөн, Өлөөн, Орто Халыма, Эбээн Бытантай, Абый, Аллайыаха, Анаабыр, Аллараа Халыма, Усуйаана, Булун оройуоннарыгар тохтуо. Онтон алтынньы сэттис күнүттэн Бүлүү бөлөх, Илин эҥэр уонна киин соҕуруу оройуоннарга сырыыны тохтотуохтара. Ууга сэрэхтээх буолууну тутуһуу имник уонна уу куттала суох территория акция чэрчитинэн ГИМС инспектордара күн ахсын рейдалары уонна профилактика үлэтин ыыталлар. Быраабыла кэспит водителлэр административнай эппиэтинэскэ тардыллаллар. Бүгүҥҥү күҥҥэ 370 тахха протокол туолан турар. Таһырдьа тымныйан уонна бастакы хаар түһэн ыксаллаах быһыыга-майгыга министиэрстибэ Саха сиринээҕи салаатын үлэһиттэрэ өрүскэ рейдэҕэ тахсаллар. Бастатан туран, ууга сырыы тохтуурунан суудуналар суоппардарыгар сэрэтэр үлэни ыыталлар. Күһүнүн уу түргэнник тоҥор, онон оҥочо түҥнэстэр түгэнигэр киһи кыл түгэҥҥэ тимирэр. Бары суудуналар анал тэрилинэн хааччыллыылаах суоппардар бэлэмнээх буолаллара ирдэнэр. Земский учуутал программанан быйылгы үөрэх дьылыгар Россияҕа вакансия улахан аҥара туолан турар. Быйыл барыта 374 учуутал программа иитинэн регионнарга кыра куораттарга ыраах сытар тыа сирдэригэр учууталынан ананан бардылар. Санатар буоллахха, Земскэй учуутал федеральнай тосхол 2000 сылтан үлэлиир. Үлэлии барбыт педагогтарга 2 миллион солкуобай кэлим үп төлөнөр. Программа 2030 сылга диэри уһатыллан турар. Аҕам саастаахтар декадатынан Уус Алдаҥҥа социальнай көмүскэл киинин үлэһиттэрэ үп эйгэтин бэтэрээнигэр Герой ийэҕэ Александра Протопоповаҕа ыалдьыттаатылар. Александра Алексеевна кэргэнинээн олохторун тухары үп салаатыгар үлэлээбиттэрэ, уон оҕоттон аҥардара уонна үс сиэннэрэ эмиэ туйах хатаран династия үлэтин ыстааһа 214 сыл. Оттон олох олорбут сыалбын хорохпун наһаа үчүгэй кэргэмминээн 30 сыл бииргэ олорбутум кэргэним только эрдэ олохтон туораабыта. Наһаа эйэлээхтик олорбуппут бэйэбит саныырбытынан. Оҕолорбут да оскуолаҕа биирдэ мөхтөрбөтөхтөрө, биирдэ оскуолаҕа сэмэ ылбатахпыт инньэ гынан астынабы. Үлэлэригин да билигин ото хайҕаналлар, үчүгэйдик үлэлии сылдьаллар. Инньэ гынан ийэ киһи быһыытынан сүрдээх үөрэбин. Сонуммут итинник ситиһилээх күнү баҕарабын. Көрсүөххэ диэри. Биир идэлээхтэрбитигэр махтанабыт. Бу курдук Сахабыт сирин сүрүн сонуннарын биһиги ханаалбытыгар биир бастакыннан көрүҥ, сэргээҥ, сэҥээриҥ. Уонна киһи барытын көрө-билэ сырыттаҕына, уопсайынан олоҕор-дьаһаҕар табыллыылаах уонна ситиһиилээх буолар. Олоҕун үлэҕэ спорка анаабыт Чурапчы Мындаҕаайытыттан төрүттээх уустаах Виталий Михайлович Неустроев биир дойдулаахтара быйыл лоп курдук 85 сааһын үөрүүлээх быһыыга-майгыга бэлиэтээтилэр. Бэйэтин кэмин бас-көс ыччата, спортсмен бэрдэ, дьон-сэргэ ылынар оройуонугар дьоһун суолун-ииһин хаалларбыт ирдэбиллээх салайааччы, сатабыллаах тэрийээччи туһунан сюжеты көрүөххэйиҥ. Учуутал аҕата Михаил Дмитриевич оҕо иитиитинэн дьарыктаммыт ийэтэ Мария Федоровна аҕыс оҕолоох Неустроевтар дьиэ кэргэн улахан уоллара Виталий сэрии иннинэ ас-таҥас кырыымчык ыар кэмигэр үлэни-хамнаһы этинэн-хаанынан толору билэн, үлэҕэ-хамнаска эппиэтинэстээх, бас-көс өйдөөх-санаалаах буолуулаахпыта, аатырбыт сылгыһыт, Сахабыт сирин бастакы социалистическай үлэ геройа Роман Иннокентьевич Константиновтааҕы кытта ыаллыы олорбута, сүбэтин-аматын, алгыһын ылбыта. Оройуоҥҥа даҕаны республикаҕа бастакылар герой буолбут Роман Иннокентьевич Константинов сылгыһыт биһиги киэн туттар баар суох киһибит буолар. Ыаллыы олорбуппут кэнники сылларга кини туох да чорул оҕонньор этэ. Тоҕо алта сааһыгар ол сылдьан өлбүтэ онно Ол хара хайа өлүөр дылы кини бырдаҕай эрэ баар хочоҕо илиитинэн оттуур буолар этэ. Уонна оттон мин кини республикаҕа даҕаны, оройуоҥҥа даҕаны депутаттыыр кэмигэр, Верховный Совет депутата этэ. Ол үлэлиир сылларыгар мен кини аттыгар сылдьыбыт киһибин. Уонна кини үтүөтүлэн Мындааҕайлар туруорсубутун элбэҕи толорбут киһи буолар. Оройуон бөдөҥ салайааччылара, төлөннөөх тэрийээччилэр сабыдыаллара улахан этэ. Дьылыгыр үрдүк уҥуохтаах, сүүрэрин-көтөрүн сөбүлүүр, бэйэтин кыанар буолан, спорка оҕо саастарыттан сыстыбыта. Аан бастаан мен остуол тэлиэгэр сыстыбытым. Олоско үөрэнэ сылдьан. 1905 сыллаахха. Биэһэл аҕыс сыллаахха кулууп тутарга оройуоҥҥа бастакы бу теннискэ күрэхтэһии хамаандалай биирдиилээн уонна хамаандалаан да күрэхтэһии ыытыллыбыта. Баллайгы ракетка оонньооччу Собакин Өлүөшкэ барыларын кайталаан первый ракетка чемпион буолбута. Иккис ракетка мен первая хамаанда киһитэ кыайаммын, атыттары кыайан оройуоҥҥа эмиэ чемпионнааммын иккис ракеткаҕа теннискэ бастакы чемпиоммун. Общественнай өйдөөх-санаалаах, спордунан дьарыктанар эдэр киһи Виталий Неустроев 1965 сыллаахха комсомол оройуоннаа кэмитиэтигэр икки секретарынан талыллыбыта. Оттон Улуу Октябрьскай социалистическай революция биэс сылыгар республика улахан хамсааһын буолбута. Бу эстафета по местам революционной боевой и трудовой славы диэн. Республикаҕа иккис буолан первой степеннээх дипломунан наҕараадалабыта. Хайар күрэхтэһиитигэр 6 8, 6 9, 7 сылларга барыларыгар урожай общество маҥнайгы миэстэҕэ тахсыбыт кубогынан наҕараадалабыппыт. Ити республиканскай күрэхтэһии урожай кэлиэр. 71 сыллаахха Манчаары оонньууларын үһүс үһүс оонньууларыгар первый миэстэни ылан кыһыл знамялар наҕараадалабыта. Көрүллэн дьэ кыһыл знамялар наҕараадалабыта. Волейболла дьарыктаныы биэлэ туох эрдэттэн ити туохха норуот волейбола буолар этэ. Площадкаҕа урут волейбол наһаа туох популярнай нууччалыы эттэххэ маассабай уонна тоол кэллики үөрээ бүтэрэн баран Чурапчыга үлэлиирбэр уонча сыл Чурапчы оройуонун волейболун сүүмэрдиир хамаандатыгар оонньоон урожай обществоҕа биһигэ биир бастакы кэккэ сылдьыбыт хамаанда буолабыт. Ол онно оонньообут биир хамаанда оонньообут Академическай бырааттыы Академическай Григорий Николаевич, Василий Николаевич, Собакин Алексей Алексеевич. Уонна соҕуруу үөрэммит доҕордоро Слава, Акашка Петя, Прокопьев Семен диэн, Катерина Борис диэн, Ефремов Иван Иванович диэн сорох кэмнэргэ кэлэн хамаандаҕа киирэллэр оруйа чиэһин көмүскэһэллэр этэ. Акашка Баһылай тэрээһининэн куоракка бу Спартак, Динамо, Водник, Буревестник да хамаандалары кытта трудовые резервы диэн хамаандалары кытта киирэр эрийсэн нуучча уолаттары кытта оонньуур этибит. Онно иэл оонньоһол ардыгар кыайтарар, ардыгар кыайар үөрүү даҕаны, хомолто даҕаны барыта баар буолар этэ. Үөрүү-көтүү. 1966 сыллаахха Саха эрэл норуоттар спартакиадатын күрэхтэһиитигэр биһигини группаҕа араарбакка эрэ промышленнай оройуоннар хамаандаларыгар аспыттарыгар онно күүстээх хамаандалар этэ оонньообут сороҕор кыттарабыт кыһыйа-абарыы буолар этэ. Онно ситиһибит сэмэ соҕус этэ гынан баран үчүгэй кылаастаах спортсмены кытта оонньоон биһиги волейбол оонньуутун кистэлэлэрин билиигэ элбэҕи ыллахпыт дии. Виталий Михайлович идэтин хайысхатынан Хадаар, Сылаҥ, Чурапчы оскуолаларыгар дириэктэрдээбитэ. Комсомольскай үлэҕэ спорка кыайыы-хотуу аргыстаах оскуолалары сатабыллаахтык салайбыт Виталий Михайлович Неустроевка оройуон салалтата үөрэххэ халайыыны итэҕэйбитэ. Үөрэх, иитии үлэтин уопута, чуолаан үлэ сынньалаҥ лааҕырдарын үлэтэ, үөрэтии кабинетнай систиэмэтэ, оҕолору байыаннай-патриотическай иитии бастыҥ көрдөрүүлэрэ республика оскуолаларыгар тарҕаммыта, оскуолалар материальнай-техническэй базаларын бөҕөргөтүү ситиһиллибитэ. Виталий Неустроев комсомол эйгэтигэр 1967 сыллаахха спорка урожайы салайар 1968-71 сылларыгар уонна Россия солбуйааччы бэрэссэдээтэлинэн үлэлиир 1983 87 сыллар эппиэттээх кэмнэригэр Чурапчы оройуона үс төгүл Саха СССР уонна партия Киин Кэмитиэтин итиэннэ Бүтүн Союзтааҕы профсоюзтар көһөрүллэ сылдьар кыһыл знамяларынан наҕараадаламмыта, салайааччы айымньылаах, таһаарыылаах үлэлэрин арылхай көстүүлэрэ. Чэгиэн-чэбдик туругун өрүүтүн тута сылдьар чөл олох аргыстаах Виталий Михайлович уонна тапталлаах кэргэнэ Мария Дмитриевна Неустроевтары оҕолорун, сиэннэрин, хос сиэннэрин, аҕаларын, эһээлэрин үбүлүөйдээх 85 сааһынан итии-истиҥ эҕэрдэбитин тиэрдэбит, кыайыылар арыаллаатыннар, дьол-соргу тосхойдун! Үмүт үтүө саҕаламмыт саҥа күнүнэн күндү көрөөччүлэрбитигэр өссө төгүл итии-истин эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Эһиги саҥа күн биэрии быһа пиэрин көрө олороҕут. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда аҕыһы 15 мүнүүтэ ааста. Саҥа күн сарыала хас биирдиибитигэр сырдык эйгэнэн үөрүүнү-көтүүнү аҕаллын диэн биһиги баҕа санаалаахпыт уонна кырдьык киһи хайдах настырыанньалаах, хайдах санаалаах уһуктар даҕаны күнэ оннук ааһар диэн дэлэҕэ эппэттэр. Онон төһө кыалларынан дьоҥҥо-сэргэҕэ үтүөнү эрэ баҕарыахха уонна өскөтүн бүгүн туох эмит бэлиэ күннээх буоллаххытына, дьоҥҥут-сэргэҕит сырдык бырааһынньыктарын бэлиэтиир буоллахтарына биһиги аан ситимҥэ баар нүөмэрбит аһаҕас уонна оттон Билигин эһиги эҕэрдэлэргитигэр киирэбит. Манна наһаа үчүгэй эҕэрдэ киирэн сытар. Күндүтүк саныыр эдьиийдэрбитин Дьааҥы куоратын сүрүн бэтэринээрин Мария Степановна Соловьеваны төрөөбүт күнүнэн уонна Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет автодорожнай факультет лабораториятын сэбиэдиссэйин Мария Яковлевна Рожинаны үбүлүөйдээх биэһэн биэс сааһынан итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт эһиэхэ Сахабыт сирин аҕыс кырыылаах алмааһыныы кытаанах доруобуйаны, сардаана сибэкки курдук кыраһыабай олоҕу-дьаһаҕы, Дьааҥы хайаларыныы үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри, толору кымыстаах чороон курдук толору дьолу-соргуну, эҕэрдэни кытта Дьааҥыттан, Дьокуускайтан Гороховтар, Слепцовтар, Рожиннар, Соловьевтар эҕэрдэлэрин. Наһаа үчүгэй истин тыллаах аҕардаҕа биһиги эмиэ кыттыһабыт. Күндү көрөөччүлэрбит, онтон биһиги биэриэбитин салгыыбыт. Ол курдук, билигин оттон бу көмүс күһүн кэлиитэ дьыл кэмин уларыйыытыгар дьаҥ ыарыыта, тумуу ыарыыта олус бэргиир. Хомойуох иһин. Маныаха үөһү көрүнүү, харыстаныы туһунан билигин Чэгиэн рубрикаҕа көрүөҕүҥ. Манна терапевт быраас эһиэхэ анаан тэттик сүбэлэрин этиэҕэ. Үөс быарга сыста сылдьар уорган кини быар иһиттэн хомуллан, силбэһэн куртах кэнниттэн кэлэр оһоҕоско тута түһэр. Үөс оһоҕоско сыалаах аһыл дьэритэргэ, ас буһарарга улахан көмөлөөх уорган буолар. Оттон үөс уонна быар мөлтөхтүк үлэлиир буоллахтарына, үөс туолар кутталлаах. Ол киһи тугу аһыырыттан, ону тэҥэ хайдах утуйарыттан кытта тутулуктаах эбит. Билигин быраастар этэллэринэн, хирургическай ыарыылартан нэһилиэнньэ ахсааныгар биир саамай тарҕаммыт ыарыы үөс тааһырыыта буолар. Ылан көрдөххө, бу ыарыынан ордук дьахталлар ыалдьаллар. Холобура, 10 киһиттэн иккитэ эрэ эр киһи буолар. Аны саастарынан ыллахха, баһыйар үгүстэрэ 40 саастарын кэнниттэн ыалдьаллар эбит. Үөс тааһа бытархай да, бөдөҥ да буолуон сөп. Бу ыарыы киһи быарыгар, бүөрүгэр, мэйиигэ, сүрэххэ охсуулаахтык дьайар кутталлаах. Бу түгэҥҥэ тааһы оруур суһал эпэрээссийэ эрэйиллэр. Үөскэ таас үөскээн эрдэҕинэ эмтиэххэ сөп. Ол онно анал процедуралар баалларын биллибит. Дуоденальнай зондирование туһунан биһиэхэ анал терапевт идэлээх Виктория кэпсээтэ. Дуоденальное зондирование диэн урукку процедура. Просто билиҥҥи кэмҥэ үксүн эмкэ көһөн хааланнар били то үксүн эминэн эмтиһэтыллар. Процедура былаана то хоҕус уһун соҕус, кыратык ыарахаттардаах оҥорорго айан ол иһин былаана таблетканан кэбистэххинэ боростуой диэбит курдук да. Ол гынан баран бу процедура киһи үөһүн көрдөрөр. Именно үһүс качествотын, хайдах тахсарын, иһигэр туох баарын үс порцияны көрөбүн сөп. Порция А, Б, С диэн. Порция А диэн ити проточныйтан тахсар. Порция Б диэн үөстэн желчный пузырьтан тахар. Порция С диэн печеночный протоколтан тахсар. Онон буолан киһи тустунан болар. Дьигинэ үчүгэй буолан үс банканы бүтүөхтээх диэбит курдук сэр. Ону билиҥҥи көрдөххүнэ дьон кэллэҕин үксүн барыта маннык аҕыстыы ыйын банка болар. Хаам элбээбитэ биирдэ таһара дьыппыт где-то 600 миллилитр курдук эдэр уолтан таһара дьыппыт. Оччо элбэх ол протокаҕар быаргар сытар буолаа дии, ону батын таһараҕын. Онно былааны бу бу манныкка көрөн онтон кылаасты көрөбүн. Бастаан кылаасты көрдөххүнэ киһи лямблелер олорон көрүөн сөп. Кинилэр халаас эрэ желчь көстөллөр, желчь сойдо даҕаны уже көстүбэт буолан хаалаллар. Аны барыта биир маннык кэлэмсэ курдук көстүөх буолан хаалаллар. Ол иһин халаас эрдэҕинэ көрөбүн, ол кэнниттэн били центрофугалаан баран эмиэ көрөбүн. Центрофугалаатаххына били туох бытахай таастар олорон хаалаллар, ону көстөллөр. Үөһү таһааран баран анал микроскобунан кэтээн көрөллөр, ол кэннэ эмтэнии хаамыытын аныыллар эбит. Процедураҕа киһи эрдэттэн бэлэмнэнэн тиийиэхтээх, ол курдук чуолаан сарсыарда эрэ өттүгэр оҥоһуллар. Тоҕо диэтэр, үөс тахсар свинтера күн бастакы араҥарыгар арыллар эбит. Процедура бары дьоҥҥо барсыбат, ол эбэтэр хааччахтардаах. Үөһүҥ быарыҥ таастаах, куртаҕыҥ оһоҕоһун баастаах буоллаҕына, көҥүллэммэт. Сирэйгэ хатаал тоҕо тахсарын билээри, бу процедураны эмиэ оҥоруохха сөп диэн быраас сүбэлээтэ. Эрчимнээх, эһэниилээх, табыгастаах үлэлээх буолуоххутун баҕарар буоллаххытына, доруобай буолуоххутун баҕарар буоллаххытына, быаргыт үлэтин көрүнүҥ, бэйэҕитин харыстанын. Айна Егорова, Александр Жуков, Саҥа күн, Дьокуускай. Хас да сыллар көхсүбэр кэннибэр Хас дьарыгайы күлүмэ билэр Үөрэттэн миигин элбэххэ олох Саха омук сатаабатаҕа суох Сүһүөхтээх ыллыҕалыы кэмигэр Кистэлэҥ түүлүм бу бар илиибэр Атым аймаҕым дойдум туһугар Түөспэр умуллубат уот умайар Уот умайар, уот умайар Миэхэ ыалдьан хааһы көргөр Уот буолан мин хапсыһарбар Күүс буолааҕын аттыбар Иккис тыыным арыллар Миэхэ ыалдьан хааһытыыргар Уот буолан мин хапсыһарбар Күүс буолааҕын аттыбар Иккис тыыным арыллар. Күндү көрөөччүлэрбит, Дьокуускай куораппытыгар Саха Өрөспүүбүлүкэтин норуотун хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ Виктор Ефимов кэриэһигэр хотугу дэгит күрэс буолаары турар. Ол туһунан биһиги бүгүн сиһилии кэпсэтиэхпит. Биһиэхэ ыалдьыттарбыт кэллилэр. Саха Өрөспүүбүлүкэтин хотугу многоборьеҕа федерациятын толорооччу дириэктэрэ Семен Колодезников уонна Саха Өрөспүүбүлүкэтин хотугу многоборьеҕа сүрүн тириэньэрэ Анатолий Попов ыалдьыттыыллар. Үтүө сырдын. Үтүө сырдын. Үтүө күндү ыалдьыттарбыт. Дьоттон бу Виктор Петрович Ефимов аатыгар сырдык кэриэһигэр анаммыт күрэхтэһии биһиги республикабытыгар тэриллибитэ балай да буолла дии. Республика таһымнаах буоллаҕына, билигин ото кэнники бу Арассыыйа таһымнаах буолла. Дьэ, күрэх историятыттан кылгастык билиһиннэриэххэ кэпсиэххэ эрэ. Бу күрэх оттон 2014 сылтан саҕаламмыта. Бастаан республиканскай буолбута, онтон 2015 сылтан межрегиональнай буолбута, онтон 2019 сылга буолбута. Оннуттан ол кэнниттэн ити, ити ковидынан тохтоон 2023 сылга федеральнай дальневосточный күрэххэ кубулуйан күн бүгүн бэһис сылын ыытыллар. Бу күрэххэ хаамай элбэх участникпыт 170 буола сылдьыбыта. Билигин бу хаамай хакырыыр хаамай нуччалыы эттэххэ престижный күрэхпит. Болар. Онуттан кырдьык бу хотугу дэгит күрэс бу хаха иһигэр эрэ булбакка араас регионнарга бу Арассыыйа куораттарыгар кэлиҥҥи кэмҥэ наһаа сайдан эрэр диэн көрөбүт. Холобура онтон даҕаны элбэх рекордтар даҕаны бааллар, спорт маастардара даҕаны үүнэн тахсаллар. Дьоттон быйыл төһө элбэх спортсмен кэлээри сылдьарый? Быйыл күрэхпитигэр Саха сирин аахтахха биэс регион Тан кэллилэр. Ол курдук Камчатскай крайтан, Хабаровскай крайтан, Магаданскай областан уонна Ямало-Ненецкэй автономнай округтан. Уопсайа 84 участник быйыл күрэхтэһиэҕэ. Бу Саха сирин сборнайын ааҕан туран. Саха сирин сборнайын ааҕан туран. Бүгүҥҥэттэн саҕаланар дии? Бүгүҥҥүттэн саҕаланар. Бүгүн 10 чаастан саҕаланар. Дьэ, Анатолий Иванович, күүстээх хамаандалары аатта, онтон биһиги Сахабыт сирин хамаандатын эмиэ билиһиннэр уонна бэлэм хайдаҕый? Бэлэммитий? Оттон бэлэм үчүгэй күүстээх диэххэ сөп. Биллэн турар, оттон күүстээх спортсменнартан именно Магаданскай областан биир спортсмен кэллэ, эр дьоҥҥо күрэхтэһэ уонна Красноярскай крайтан Комаров Эдуард диэн Нартан ойууга рекордсмен кэллэ. Ону ол курдук биһиэхэ холобур эмиэ Сахабыт сиригэр Сопоронов Георгий диэн Өймөкөөнтөн төрүттээх рекордсменмыт баар. Онон ити именно бу Нарта ойуутугар күүтэбит именно күүстээх бу күрэхтэһиини ити көрүҥҥэ. А так командабыт толору Красноярскай край уонна Камчатскай край именно бу оҕолор командаларын толорун аҕаллылар. Бэйэбит командабыт Россияҕа пока лидердии сылдьабыт. Үс сылын Россия чемпионатыгар кыайан турабыт. Онон оттон ситиһии кэлиэ диэн эрэллээхпит. Хотугу дэгит күрэс туһунан холобура билбэт көрөөччүгэ быһаарыахха эрэ. Мин билэрбин оттон манна биэс көрүҥнээхти бэйэтин Онно туох-туох киирэрий? Бастакы көрүммүт бүгүн үстэ тохтуруйан ыстаныы буолар. Модун спорт комплекска буолар. Сарсын 3 километрга уонна кыргыттар 2 километрга ураҕастаах сүүрүү буолуоҕа, күөх хонууга. Өйүүн Аркааны быраҕыыга эмиэ күөх хонуу, ону тэҥинэн ол кэнниттэн кэлэр күнүгэр сүгэ быраҕыыта эмиэ күөх хонууга. Уонна бүтэһик күммүт өрөбүлгэ Модун спорт комплекска Наартаны ойуунан түмүктүүбүт күрэхтэһиибитин. Уонна ити биэс көрүҥҥэ барытыгар иһин биир кыайыылаах баар буолар, онуттан уопсай ахсаанынан чемпион тахсан кэлэр. Туһунан туһунан наҕараада диэн эмиэ баар. Холобур, ыстаныыга ким эрэ миэстэлэһэн баан туспа наҕараадаланар. Сумма биэс көрүҥ туҥунан түмүгүнэн эмиэ биирдиилээн спортсмен эмиэ наҕараадаланар туспа. Уонна ону таһынан саамай улахан туохпут хамаанданан бары школаларын түмэн баран түмүк таххар. Онтон хас биирдии спортсмен ситиһиитэ ити кини тренерин кытта ситимнээх үлэтиттэн тахсар. Маныаха эн бу Сахабыт сирин тренердарыттан холобурдаан кимнээҕи ааттыаҥ этэй? Сахабыт сиригэр оттон бу бүтэһик сылларга Чурапчыттан Альберт Федорович Иванов Саха сирин улахан дьоҥҥо сүрүн тренерэ буолар. Кини билигин бу үлэтин түмүгэ көрдөрөрүнэн Саха сирэ Россия таһымыгар туох хамаанданан бастаан тураллар. Уонна оҕолорго Раиса Васильевна Григорьева эмиэ оҕолор сүүмэрдэммит хамаандаларын эмиэ бастаан тураллар Россияҕа. Дьэ кырдьык сүрдээх тыҥааһыннаах киирсии улахан күрэхтэһии буолаары турар эбит. Барыта санаа хоту аастын диэн биһиги баҕа санаабытын тиэрдэбит. Бүгүн бириэмэ булан биһиэхэ кэлбиккитигэр, ыалдьытаабыккытыгар улахан махтал буолуохтун. Уонна ким күүстээх, ол кыайдын диибит. Күндү көрөөччүлэр бэти биһиги билигин кылгас тохтобулга барыахпыт, ол кэнниттэн устудьуйабытыгар төҥнүөхпүт. Саха ханаалыттан хара сиргэ халбарыйымаҥ, бииргэ буолаарын. Үтүө сарсырдадан эфиргэ сонуннар студия Любовь Васильева. Саха сирэ оҕолоох ыаллар өйөөһүҥҥэ 30 миллиард солкуобайы туһайды. 2025 сылга оҕолоох дьиэ кэргэттэри социальнай өйөөһүҥҥэ үбүлээһин кээмэйэ федеральнай уонна өрөспүүбүлүкэ бүддьүөттэрин суотугар отучча миллиард солкуобайга тэҥнэстэ. Бу туһунан Саха Республикатын бырабыыталыстыбатын бэрэссэдээтэлин солбуйааччы Георгий Степанов иһитиннэрдэ. Дьиэ кэргэн өрөспүүбүлүкэтээҕи ийэ хапытаалынан үһүс уонна онтон өссө оҕоломмут ыалларга 470 мөлүйүөн, Дети столетия тосхолго 522 мөлүйүөн, сир учаастагын оннугар биир кэмнээх харчынан төлөбүргэ 500 мөлүйүөн солкуобайы ыыттылар. Иккис нүөмэрдээх республикатааҕы балыыһа суһал медицинскэй көмө киинигэр медицинскэй тобоҕу туһаттан таһаарар саҥа техника кэллэ. Россияҕа оҥоһуллубут Амадес 104 Б уонна В кылаастаах кутталы суоһуур медицинскэй бөҕү кырамталыыр. Онон бытарытыллыбыт тобох нэһилиэнньэҕэ кутталы суоһаабат буолар. Бу аппарат бу иннинэ үлэлии турбут тас дойду оборудованиетын солбуйда. Балыыһаҕа сыл бүтүөр диэри өссө эбии араас медицинскэй тэрил кэлиэҕэ. Биһиэхэ бу саҥа утилизатор кэллэ. Утилизатор медицинских отходов диэн термохимическай деструкциянан оҥорор. Отходтары измельчайдыыр, уонна ылытар 160 градуска ылла, уонна гипохлорид химическай дезинфекция оҥорор. Утилизация кэнниттэн опилка курдук буолан тахаллар. Уже киһиэтэн, отон простой отход класса А буолар. Дьокуускайга республикатааҕы ас-үөл дьаарбаҥка буолуоҕа. Үгэскэ кубулуйбут быыстапкаҕа Саха сирин бары улуустарыттан фермердар, оҥорон таһарааччылар, агро-оскуолалар Дьокуускайга мустан бородууксуйаларын атыыга таһааран билиһиннэриэхтэрэ, көрдөрүөхтэрэ. Олохтоох бородууксуйаны балаҕан ыйын 24 күнүттэн 28 күнүгэр диэри Комсомольскай болуоссатыгар атыылаһыахха сөп. Дьаарбаҥка АГАТУ ипподромугар үгэс буолбут ат сүүрдүүтүнэн түмүктэниэҕэ. Дойдум дьоно олоҥхо уустара уус-уран быыстапка Майа сэлиэнньэтигэр арылынна. Бу түһүлгэ Саха Республикатын норуодунай худуоһунньуга Кирилл Гаврильев кинтэн сэттион сааһыгар ананна. Ааптар Саха сирин биллиилээх дьонун Иван Степановы, Галина Попова-Санаяны, Гаврил Колесовы, Иван Спиридоновы биллиилээх олоҥхоһут, киинэ артыыһа Гаврил Спиридоновы уруһуйдаабыт саҥа мэтириэттэрэ дьон болҕомтотун тартылар. Кинтэн бастыҥ үлэлэрэ уопсайа 26 хартыына дьон-сэргэ көрүүтүгэр алтынньы үһүс күнүгэр диэри туруохтара. Хүрбалта хартыынаны бэлэмнээбит биһиэхэ уонна бу үгүс элбэх саҥа оҥоһуктара бааллар. Дьон-сэргэ үчүгэй сүрдээн интириэһиргээн көрө сылдьар. Биһиги манна Ороссолуода нэһилиэгин миэтэ Кирилл Петрович аймахтара, нэһилиэгин дьоно, биир дойдулаахтара күүс-көмө буолан, өйөбүл буолан кыттыстыбыт. Току Фест саха анимациятын фестивалыгар сайаапкалары хомуйуу саҕаланна. Айар дьону түмэр улахан тэрээһин быйыл алтынньы 16-16 күннэригэр үһүс төгүлүн ыытыллыа. Ааспыт сылга фестивал уопсайа 2000 кыттааччыны муспута. Быйыл үс хайысханан түөрт күрэхтэһии буолара күүтүллэр. Биир сонун хайысханан кыттааччылар ойуулуктары дубляжтааһыҥҥа уонна кастинг оҥорууга маастар-кылаастары ааһыахтарын сөп. Тиһэх күн кырачааннарга анаммыт улахан тэрээһин буолуоҕа. Фестивалы тэрийиигэ Россия бастыҥ экспертара кытталлар. Күрэхтэһии ирдэбиллэрин туһунан толкуфест nvk.ru сайтка билсиэххэ сөп. Бу алтынньы бастакы маҥнайгы күнүгэр дылы үлэлэри күүтэбит. Анимацияҕа хайдах баҕар форматтаах, хайдах баҕар техниканан оҥоһуллубут, толоруллубут үлэлэри күүтэбит. Онно ону сэргэ икки сценарий күрэҕэ буола турар. Ол эбэтэр толору кээмэйдээх Имана диэн мультсериал салгыытыгар биһиги сценарий күүтэбит. Сонуммут итинник ситиһиилээх күнү баҕарабын. Көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит, наһаа сэргэх, үчүгэй эпиир буола турар биир бэйэм наһаа үөрэн олоробун. Оннуттан манна эҕэрдэ бөҕөтө кэлэр. Ол курдук, эҕэрдэлэрин кытта өссө бэйэлэрин сонуннарын ыыталлар. Мэҥэ Хаҥалас улууһун Хаптаҕай нэһилиэгин историятын биир историческай суолталаах кэрчигэ Витус Берин Тамма үрэххэ тимири оҥорор собуота үлэлээн олорбута буолар. Быйыл собуот 1735 сыл балаҕан ыйын 23 күнүгэр арыллыбыта 290 сыла. Ону бэлиэтээн нэһилиэк кыраайы үөрэтээччилэрэ өбүгэлэргэ сүгүрүйүү диэн тэрээһиҥҥэ республика алта улууһуттан ааттаах-суоллаах уустары муста. Бу улахан суолталаах күҥҥэ уустар оһох оҥостон болгуо оҥорон таһаарыахтаахтар. Бастакы күҥҥэ уустар собуот турбут сиригэр сүгүрүйэн бэлиэ тааһы астылар, оһохторун оҥордулар уонна киэһэ аал уот тула олорон сэһэргэстилэр, санаа атастастылар, тэрээһин иккис күнүн былааннаатылар. Олус дьикти кэрэ күн буолла, Кустук медиа студия суруйар. Кырдьык, маннык тэрээһин буолара уопсайынан биһиэхэ, саха дьонугар элбэҕи этэр. Уоннаттан сүрдээх улахан суолталаах дии саныыбын. Кырдьык, бу былыр-былыргыттан өбүгэ саҕаттан биһиги уустарга, илиилэригэр дьоҕурдаах дьоҥҥо сүгүрүйэн-сүгүрүйэн кэллэхпит дии. Онон инникитин даҕаны кэлэр көлүөнэ төрүт үгэспитин кэспэккэ, сиэри-туому тутуһан, маннык курдук өбүгэ утумун салҕаан иһиэ диэн Көрөөччүлэрбит маннык ис хоһоонноох хононноргутун үллэһиннэххитинэ биһиги олус диэн үөрэбит уонна бириэмэ көһүннэ даҕаны ааҕан тириэрдэ сатыыбыт. Маннык үлэ тэтимнээхтик барара уонна олус үчүгэй ити үтүө түгэн буолар дии чаҕылхай түгэни үйэтитии курдук астык хаартыскалардаах биһиги өссө сырдатыахпыт итини. Онтон салгыы барабыт билигин сюжеттарбытыгар киириэххэ. Ол курдук, Өрөгөй киин киэҥ уораҕайыгар спортивнай үҥкүүгэ бүтүн Россиятааҕы рейтиннээх турнир буолаары турар бу өрөбүллэргэ. Дойдубут 23 регионуттан 120 паара кыттыыны ылыаҕа. Олор истэригэр биллэр спортсменнар бааллар. Оттон үҥкүүлэри үрдүк категориялаах судьуйалар сыаналыахтара. Үс күн устата Саха сирин паркетыгар спорт биир саамай кырыһыабай көрүҥэр тыҥааһыннаах киирсиилэр буолуохтара. Сиһилии Ньургуйаана Егорова сюжетыгар. Спортивнай үҥкүүгэ рейтиннаах турнирдар Москва, Санкт-Петербург, Казань, Екатеринбург курдук улахан куораттарга эрэ ыытыллар буоллахтарына, Саха сиригэр аан маҥнайгытын тэриллэр. Бөрөбүллэргэ Өрөгөй киин паркетыгар кыргыттар, уолаттар вальска эргийиэхтэрэ, джайв, румба, ча-ча-ча тэтимнээх хамсаныыларын үҥкүүлүөхтэрэ. Республикабытыгар бальнай үҥкүүнэн Дьокуускайга, Ленскэйгэ, Мирнэйгэ дьарыктаналлар тоҕус кулууптан бу турнирга 25 паара кыттыаҕа. Мин биир сыл бу дьарыкка дьарыктанабын. Мин эмиэ мин төрт сыл бу дьарыкка сылдьабын, наһаа сөбүлээтим. Мин мин сөбүлүүр үҥкүүм ча-ча-ча. Үчүгэйдик сатыыбын уонна онно сөбүлүүбүн. Мин европейскай программаҕа сөбүлүүр үҥкүүм медленный вальс, оттон латиноамериканскай программаҕа самбо. Бу күннэргэ күрэхтэһиигэ бэлэмнэнии утумнаахтык ыытыллар. Оҕолору кытта Москваттан ыҥырыллан кэлбит куратор Павел Лопатин үлэлэһэр. Үҥкүүһүттэрбит үгүс күрэхтэһиилэргэ айанныыллар, маастарыстыбаларын үрдэтэллэр. Ыарахан, только сатыыбыт уонна репетицияларбыт үчүгэйдик буола сылдьар. Мин үчүгэй наһаа ыарахана суох миэхэ. Бальнай үҥкүү Саха сиригэр үөдүйбүтэр аатта ситиһиилэр да бааллар этэ. Бу кэнники кэмҥэ икки паарабыт маҥнайгы спортивнай разряды толордо. Саха сирин паркетыгар дойду биллэр спортсменнарын тэҥэ түөрдүнчэ үрдүк категориялаах судьуйалар үлэлиэхтэрэ. Бүтүн Россиятааҕы турниры аттестацияны ааспыт республика түөрт судьуйата эмиэ сыаналыаҕа. Билигин улахан үлэ ыытылла турар. Правительство Сергей Васильевич Местников халайар улахан рабочай комиссия бар. Араас Министерство спорта эрэ буолбатах, атын министерстволар эмиэ кыттыһан туран улахан күрэҕи биһиги үчүгэй баайтык көрсүөхтээхпит. Дойдубут 23 муннуктартан кэлбит спортсменнар астынан, дуоһуйан, үҥкүлээн, кыахтарын көрдөрөн, үөрэн-көтөн дьиэлэригэр барыахтарыгар баҕарабыт. Ол иһин ол туһугар үлэлиибит. Көрүллэргэ Өрөгөй киин киэҥ уораҕайыгар спорт биир саамай кыраһыабай көрүҥэр кэрэчээн кыргыттар, дьулуруйбут уолаттар бытаан уонна түргэн музыкаҕа сааланы иилии эргийиэхтэрэ. Күрэхтэһиигэ үс күн устата сарсыарда тоҕустан киэһэ сүбэ биир чааска диэри кыттааччылар үҥкүү уон арааһыгар күөн көрсүөхтэрэ, бастыҥнары быһаарыахтара. Люкяна Егорова, Даяна Федорова, Семен Семенов, Саҥа күн. Өссө төгүл үмүт үтүө хассырдынан уонна бу чааска биһиги ыалдьыттарбытын кытта көрсөбүт. Ол курдук Хассыҥҥаттан уопсастыбаннай деятель Георгий Ефимовка аналлаах Арассыыйатааҕы научно-практическай конференция ыытыллаары турар. Бу тула кэпсэтиэхпит биһиэхэ Үөһээ Дьааҥы улууһун дьокутааттарын сэбиэтин бэрэссэдээтэлэ Екатерина Ноговицына ыалдьыттыыр. Итиэннэ Үөһээ Дьааҥы улууһун дьаһалтатын үлэтин сүрүннээччи Айталина Шадрина. Үтүө хассырдынан. Дьэ, өрөспүүбүлүкэбитигэр сүрдээх барыбытыгар суолталаах күммүт чугаһаатар чугаһаан иһэр. Ол курдук сүүрбэһэттис чыһылаҕа биһиги Сахабыт Өрөспүүбүлүкэтин биир ытык күнүн бэлиэтиэхпит. Онуоха дьэ бу биһиги киэн туттар дьоммутуттан биирдэстэрэ буолар буллаҕа дии. Бу Георгий Семенович Ефимов аатыгар маннык үрдүк таһымнаах кэмпириэнсийэ буолаары турар. Бу кэмпириэнсийэ сыалын-соругун туһунан билиһиннэриэххэ уонна хайдах быһыылаах барыаҕай баалыста. Сүтүгүл үтүө күнүнэн Георгий Семенович Ефимов диэн биһи дьааҥылар биир киэн туттар, тумус туттар киһибит буолар. Саха Республикатын правительствотын урааҕынан организационнай комитет тэриллэн турар. Ол салайааччыта Анатолий Аскалонович Семенов буолар. Саха Республикатын правительствотын солбуйааччыта. Уонна улахан былааннаах үлэлэр ыытыллалларын туһунан хайысхалара барыта киирэн үлэлии тураллар. Ол чэрчитинэн бу сайын Саха Республикатын культуратын уонна духовнай хайдытын министрин аатынан министерствотыттан бирикээс тахсан бу конференция ыытыллыахтаах диэн олоххо киирэн турар хэп. Ол иһин булааны бу конференциябытын тэрийиэхтээхпит. Оттон хөрүн тэрийээччилэр буолаллар бу Хотугулуу-Илиҥҥи федеральный университет гуманитарнай чинчийии института, ону сэргэ культура министерствота уонна бу биһи дьааҥы улууттан кэлэн олоробут. Аха, онтон конференция туһунан этэр эбит буоллахха, билиҥҥитэ араас институттартан учуонайдар, эдэр ыччаттар кэлэннэр бэйэлэрин дакылааттарын, үөрэтиилэрин, чинчийиилэрин тустарынан кэпсиэхтээхтэр уонна национальнай архивтан баар архивка баар сэдэх материаллар эмиэ онно выставкаланан тахсыахтаахтар. Георгий Семенович Ефимов оттон бэйэт эмиэ ураты туспа дьылҕалаах киһи быһыытынан биллэр. Бу саха судаарыстыбаннаһа буоларыгар Максим Кирович Амосовы кытта, Платон Ойунскайы кытта, Сидор Бараховы кытта бииргэ үллэспитэ диэн чахчы туоһуланан бу эмиэ архив фондатыттан материалларынан биллэн турар киһибит буолар. Ону кини аата аттаныахтаах диэн өйдөөх санаалаах уонна бу ыччаттарбыт, оҕолорбут историяны, төрөөбүт дойдуларын билиэхтээхтэр, биир дойдулаахтарынан киэн туттуохтаахтар диэн оттон хаамай сүрүн ханаабыт оннаһыттаҕа дии. Аха, уонна бу Георгий Семенович туһунан этэрэ буоллаха кини оччотооҕу кэмнэргэ үөрэҕирии халалтатын халайааччытынан, юриспруденция отделын халайааччытынан, судаарыстыбаннай тутул халайааччытынан эмиэ үллэ сылдьыбыт киһи буолар. Аха, Олен уонна хахалартан биир бастакы эмиэ бастакынан юрист үөрэхтээх киһи быһыытынан сыаналанар. Оннук. Оннуттан кини биир дойдулаахып буолар Будулҕалаах нэһилиэгиттэн сылдьар. Дьэ, дьэ Георгий Семенович аатын үйэтитэргэ нэһилиэккэ туох үлэ ыытылларый? Чэ, Георгий Семенович Ефимов биһиги Дулҕалаах нэһилиэгиттэн төрүттээх киһи. Будугалаах нэһилиэгэ диэн бу Дьааҥы улууһугар били хайда улуу түөн үөскээбит үөрэхтээх дьоннор үөскээбит сирдэрэ. Моисей Дмитриевич Ефимов народный поэппыт онно төрөөбүтэ. Бу аан бастакы фольклортугар кандидатская көмүскээбит чабырҕаҕа үөрэппит Ноговицын Василий Андреевич дойдулара буолаллар. Уонна оттон бу кырдьык бу Георгий Семеновичпыт ааттын кэнники уже дорҕоонноохтук ааттыыр буолан эрэбит. Урукку өттүгэр холобура бии оҕордохпутуна инникин диэн суох этэ. Оны хаам үчүгэйэ диэн бу кэнники холобура биһи эдэр ыччаттарбыт научно-практическай конференцияларга бээлэр доклад бэлэмниир буолалар. Ол курдук холобура бу уже хас тыллааҕыта билигин дуҕалаах нэһилиэгиттэн аха ким Сыромятникова Варя Колесов Ньургун дакылааттара биһиринэн тураллар. Онтон били нэһилиэкпитигэр туох үлэлэр бара тураллар диэттэххин оттон главабыт Елена Михайловна просто киэҥ былааннаах. Кини ол били олорбут алаастарын балаҕанын сөргүтэн музейын курдук оҥорор баҕалаахтар. Наһаа үчүгэй уонна кырдьык маннык саханы саха дэппит чулуу дьоммут ааттарын өрүү даҕаны ааттата туруоххайыҥ. Буолаары турар кэмпириэнсийэҕит санаа хоту аастын, уонуттан эдэр ыччакка элбэҕи биэрдин, уонуттан инникитин маннык курдук ааттаах-суоллаах дьон үүнэн тахсыахтара диэн биһиги эрэллээхпит. Махтал. друзья, 30 сентября в Санкт-Петербурге состоится финал, прямая трансляция в ВК. Голосуйте за своих. До встречи, ваш Олег Газманов. Финал песенного конкурса «Родники-2025» в БКЗ «Октябрьский». «Родники». Нас объединяет песня. Көмүс күһүн Сахабыт сиригэр хаардаах. Быйыл хайдах эрэ арыый эрдэ оҕус түстэ дии хаарбыт, ол да буоллар ханаабытын түһэрбэппит. Били дьоннор ханааларын маннык этэллэр. Мин үспиэйдээн били тирии хоммун да кэппэтим, пальтобун да кэппэтим, футболкаттан тутатына пуховикпын кэттим диэбит курдук. Оттон бэрт сотору кэминэн аны ылыйаары турар дииллэр. Оннук ээ, хайда эрэ күммүт-дьылбыт күнтэн күн аайы уларыйа турар дии. Бүгүн хаардаах, хасын ардахтаах, бүгүн холобура сылаас паайа күн буолбут дии. Хассар да ити биһиги түөрт чааска үлэлии кэлэрбитигэр хассар да сып-сылаас этэ уонна ардах таммалыы турар этэ. Аха, билигин тохтообут быылаах араскыта. Эттон күнүс көрүөхпүт көрүөхпүт. турар. Аха, маныаха дьэ бу көмүс күһүн күлүмүрдээн турар кэмигэр айылҕабыт араас кэрэ өҥнөрүнэн киэркэйэр уонна оҕуруот аһа дьэ дэлэйдик үүммүт оҕуруот аһын биһиги сиир кэммит. Ситэн, хотон, минньийэн тахсыбытын биһиги амсайан, амтаһыйан наһаа үчүгэйдик сиир идэлээхпит. Онуоха дьэ билигин хас биирдии оскуолаҕа күһүҥҥү дьаарбаҥка тэриллэ турар буолуохтаах. Минньигэһэ да арааһа баар буолуохтаах. Дии Сунтаарга алын сүһүөх оскуолаҕа маннык тэрээһиҥҥэ биһиги биир идэлээхпит сырытта. Дьэ, Сунтаартан кэлбит материалы көрүөххэ. Аптаах ойууртан, мухомор тэллэй дойдутуттан итии истиҥ эҕэрдэ. Бүгүн Сунтаар алын сүһүөх оскуолатыгар күһүҥҥү дьаармарка тэриллэр. Булочки свежие, без химии, сахара. 200 руб... 170 рублей скидкой. Овощи сладкие, вкусные, покупайте. Овощи сладкие, покупайте. Покупайте куриный шашлык, сосиска в тесте, очень вкусные. Бу курдук олус үчүгэйдик химията уох, олус чэпчэки гыналаах диэн кырачааннар бэҕэһээ төрөппүттэринэн, эбэлэринэн, эһэлэринэн буһарбыт, астаабыт астарын угуйуктууллар. Сунтаар алын сүһүөх оскуолата сылын аайы күһүҥҥү дьаарбаҥка тэрийэр. Манна баҕалаах кэлэн баҕарбыт аһын атыылаһар. Куораттан кэлбитим баҕайы хонуктааҕыта. Онтон инньэ биир да устуука даҕаны тэллэйи үргээбэккэбин тэллэй баара дуу диэн кэлбитим Хаторовна тэллэй түбэстим. А так киһи статуһуттан бу именно Тускулаана статуһуттан көрөммүн түргэн баайдык хомун охсоммун кэлэн тэллэйгэ тиистим. Бүтэһик тэллэйгэ. Мин Горнай улууһуттан кэлэ сылдьабын. Аха, оттон бэйэм эмиэ учууталбын, начальный класс учууталла үлэлии сылдьыбытым. Онон оттон бу кэлбит сирбэр обычно оскуолалары көрөбүн. Уонна то бүгүн наһаа үчүгэй кэрэхсэбиллээх баҕайы бырааһынньыкка түбэстим. Уонна наһаа сөхтүм. Кылааһынан оҕолор кылаастарын киэргэтэннэр атыы бөҕөтүн атыы, тутуу диэн да күһүҥҥү үөрүү, урожай дарын кытта үллэстэр, кэрэ баайы сирдэри кэрийэммин астынным ахан. Оҕолор атыылара олус элбэх. Арааһа минньигэһэ, киһи эрэ астына кэрийэн көрөр, амсайар, атыылаһар. Хобунна сладкий конверт, онно хобунна бартыгар тоох кармашек бартыгар. Мен атыылыгым маннык Стаканчылах. Ким оҥорбутай? Мин. Бэйэҥ? Бастакы класска үөрэнэбин уонна уонна коланы атыылыыбын, пепсилаах, чебурек, сосиска в тесте. Ким буһарбытай? Ким буһарбытай Мама. Минньигэс да? Винегрет, крабовый салат, оливье. Бирмэһэк быһаннаах. Онньуур атылыыр этим. Онньуур да. Тугу тугу да. Тугу атылыылары бу билигин? Бу да. Бу маннык онньууру. Бу да. Оливьеҕын уонна мантан ханнык баҕарар кэлиэҕин сөп мантан. Оливье. Еще сладости. Другу помогаю. Э, дьэ. Кимий, товарищ? Вася. Да? Да. Ага, Вася? Вот, смотрите, это, это полезная еда, но жирная. Это 2,30 рублей эти конфетки такие, но еще скидка есть. А это 50 рублей. Манна пицца баар этэ, ону ыллылар бу баар артист. Хас сокуойдаллары? 100 маннык пицца отут. Хас биирдии кылааска киирдэҕин аайы атын-атын тиэмэнэн киэргэни, химэни, фотозона арааһа. Манна учуутал, үөрэнээччи, төрөппүт биир илиминэн үлэлиир үтүө түмүгэ көстөр. Ойуурга ыалдьыттааһын диэн. Ол иһин бары бу курдук үчүгэй киэргэтилэр төрөппүттэр. Аха, ойуур туоҕун мастарын бүтүннүү күһүҥҥү хэбирдэхтэр түспүттэрин курдук киэргэтэннэр, тэллэй бөҕөтүн уураннар, бу ойуурга баар кыылларбыт, харамайдарбыт, үүнэр үүнээлэрбит пат оҥоһуллан тураллар. Онно наһаа үчүгэйдик оҕолорбут бары маннык мухомор буоллубут. Аха, онон мин түгэннэн туһанаммын төрөппүтүм комитетыгар, бу балаҕан ыйыгар эппиэттээх төрөппүттэрбэр барылара махтанабын. Дьаарбаҥка түмүктэннэ. Мин эмиэ араас минньигэс аһыллым. Ол курдук быартан торт, бу биэс мөһөхтөөх этэ. Халгыы буоллаҕына бу бараары турдахпына икки мөһөхтөөх мөһө бүөҥө түһэрэн хаптаҕас барыанньатыллым уонна бу маннык гамбургер, ону кытта бу минньигэс ас. Дьэ ити курдук оҕолор астына дуоһуйа атыылаан бары астынан бардылар. Тускулана Горохова Кабельянова, Сунтаар. Дьэ, ити курдук сүрдээх үчүгэй дьаарбаҥкалар Сахабыт сирин оскуолаларыгар тэриллэллэр. Онтон дьэ сарсыардааҥҥы маннык кэрэ күҥҥэ биһиги кырачааннарбыт, кэнчээрилэрбит уһуйааҥҥа тиийэннэр күннэрин наһаа үчүгэйдик көрсөн, бэлиэр дьарыктарыгар сылдьаллар уонна оттон биһиги билигин быһа сибээскэ Мирнэй оройуонун кытта холбонобут. Ол курдук биһиэхэ тахсаллар Мирнэй куораттааҕы Медвежонок уһуйаан Мичээр бөлөҕүн иитиллээччилэрэ уонна кинилэр иитээччилэрэ Варвара Макарова. Варвара Александровна, үтүө сарсыарданан! Үтүө сарсыардан, Варвара Александровна. Дьэ, сабыс саҥа бу биһиги бүгүҥҥү эфирбытыгар клибы сүрэхтээри олоробут. Көмүс күһүн диэн лэкиэс тылларыгар уонна дьүрүлүгэр бу бука бары таптыыр бөлөхпүт дапсы бөлөх ырыатын эһиги группаҕыт бу бөлөххүт ыллаата дии уонна клип уһулла. Дьэ кэпсиэххэ эрэ бастан туран бөлөххүт туһунан ырдатын үлэҕит хамнаскыт хайдах бара турарый? Дьэ, Наталья Егоровна Сахабыт тыла олус диэн баай, бары билэргэ курдук. Ол эрээри аныгы түргэн сайдыылаах олох долгунугар умнуллан, атын омук тылыгар баһыйтаран, оҕолорбут сахалыы саҥарбат буола тураллар. Ол санааттан оҕолорун сахалыы саҥардыан баҕалаах төрөппүттэри түмэн, иитээччилэри булан, Алмазик оскуола иннинээҕи Үөрэҕирии тэрилтэтин салайааччытын Арамыр Васильевич Мироненколыын кэпсэтэн, кэрэ эйгэ хамсааһын өйөбүлүнэн бу наһаа үчүгэй мичээр диэн группабытын арыйтарбыппыт. Группабыт с изучением разговорного якутского языка диэн буолар. Оҕолорбут биһиги оҕолорбут инники кэскиллэрбит, кэнчээрилэрбит, төрөөбүт төрүт тылларын билэр, мин сахабын диэн күүстээх санаалаах дьон буола улааталларын туһугар хамсааһынын саҕалаабытым. Инникитин оҕолорбут уһуйаан иһигэр буолар буолар туох баар дьарыктарга эмиэ сахалыы тылынан дьарыктара буолуохтарын буолаллара буоллар диэн баҕа санаалаахпын. Билигин Кристина Алексеевна кэпсиэҕэ. Онтон былырыын күһүн культурный код диэн грант кыайбыппыт. Ол грант хачытынан музыкальный инструмент, сахалыы таҥас тиктэрбиппит. Онон бу билигин шөбайтык оҕолорбут группа тэрийбиттэрэ Варвара Александровна кэлэр, онно кини кэпсиэҕэ билигин туһунан. Биһи буллаҕына бу клиппыт буоллаҕына алгыска диэтик бүтэмиэхэ. Бастаан сразу кэлэммин коллегалар кэпсиибин, коллегам сөбүлэһэн, эн наһаа үчүгэй эбит устуоххайын диэн сөбүлэһэммит, төрөппүттэрбитин кэпсээн, сразу устарга гынаммыт. Олорбут выпускаҕыттара, выпускаҕа тылларын, музыкаларын ытаммыт чиннибиттэрэ, онно бу сразу сентябрь балаҕан ыйын хаалларыыта үчүгэй баайдык барын устаммыт төрөппүттэрбит көмөлөһөннөр режиссербут буолааны Максим Степанов видеограф она Кристина Алексеевна буолан көмөлөөн фонограммабытын була охсон бу айылҕа чөрбаайы кэмгэр устан кэбиһиэххэйин диэммит түргэн түргэнник устан хаалларбыт. Икки күн иһигэр үлэлэппиттэр. Аха. Варвара Александровна, бу билигин көрөөрү турар клиппыт монтааһа олус чаҕылхайдык оҥоһуллубут сөп, араас эффектары туһаммыккыт. Ити эттин дии Максим Степанов устуута диэтин, онтон монтааһын ким оҥордой? Монтааһын кини оҥорбута, кини буолар Максим Степанов Алмазный край маннааҕы местнай телевидение режиссера, төрөппүт төрөппүппүт буолар. Онон кини улахан көмөтүнэн быһаачы кини уһугунна. Улахан Онно бүтэһигэр төрөппүттэрбэр күүс-көмө буолбуттарыгар наһаа элбэх наһаа үчүгэй поддержкалыыллар. Онно ыраах олорор эбээлэрбитигэр эһээлэрбитигэр сирбиэттэтэрин. Ой, наһаа үчүгэй. Махтал буолуохтун мирнэйдэргэ, махтал буолуохтун Мичээр бөлөх иитиллээччилэригэр. Наһаа сэргэхсийдибит, үөрдүбүт-көттүбүт. Онуттан оҕолор толорууларыгар Дапсы бөлөх репертуарыттан Көмүс күһүн диэн ааттаах ырыаны эпииргэ билигин көрүөхпүт, истиэхпит. Күҥҥүт көдьүүстээх, ыраҕатыллыктаах туруккут чэгиэн буоллун. Кэлэр биэриигэ көрсүөххэ диэри. Этэҥҥэ буолуҥ уонна көмүс күһүнү кытта настырыанньаҕытын, үөрүүгүтүн-көтүүгүтүн дьоҥҥо-сэргэҕэ үллэстиҥ. Көрсүҥ ытыс таһынан, дапсы! Таһырдьа ата таммахтаан, кэсэтэллэр кэлбиккин, билэлэҥҥин түннүктэн, тоҥсуйаллар ээ, кэмсин. Хоннохтон хонуталла былыттан, хайалла харахтан, айылалла хатыллар, сараллар ээ, кэмскин. Бэндиин ханныга дочубанин санааны эдэрин Эн күн алданныга алмайнын ырабарыланын Хатынтан түһэрэрин саарбыт Сэрдэри билбэккин, сэрбэккин төннүбэт Дьылҕалааҕын эн кэмискин Антон эн кэми кытта төттөрүм Эргилиэҕин сүрэхпин Долгутаҥҥын тапталы Аҕалыаҕыҥ эн кэмискин Эн күн ханныра дочуомин санааны эдэрин Эн күн алтанныра алмаймын ырабарыланы Тамматтан кэпсэтэллэр кэлбиккин биллэрэҥин түннүкпэр таҥсыйаҕын эн кэмискин Хонноххун хоннотоҕун былыттар алыйаллар хараххын арыгаргын хатыҥнар саһараллар эн кэмискин.